Բարի եկաք մեր վերջին դասապահին։ Անգլերէն կ'ըսեն "End it with a bang"։ Այսինքն, կեցի լայն, կ'ըսէ կոր Ռիթան։ Ոչ աս Ռիթան, իսկ բարձրակէտի մը վրայ կը վերջացնենք այսօր դասը, որովհետեւ մեր մէջ ունինք Խաչիկ Տէր Ղուկասեանը, դոկտոր Խաչիկ Տէր Ղուկասեանը։ Խաչիկ Տէր Ղուկասեանը ծնած է Պէյրութ 1986-ին։ 63-ին, ակնոց պէտք ունիմ։ Յաճախած է Նշան Փալանճեան ճեմարան, Խաչիկը Փալանճեան ճեմարանի շրջանաւարտ եղած է 1981-ին։ 85-ին Հայկազեան քոլեճը աւարտած է որպէս համակարգիչներու գիտութեան պսակաւոր արուեստից, BA in Computer Science կամ BSc։ 81-էն 87-ը Պէյրութի հայկական ռադիոժամի լուրերու հաղորդավարն էր։ Հրապարակագրական ասպարէզը սկսած է Ազդակ-ի մէջ, 1982-ին սինեմայի էջի պատասխանատու։ Յետոյ միջազգային լուրերու բաժնի մէջ յօդուածագիր։ 1987-ին հաստատուած է Արժանթին։ Քիչ առաջ կը հարցնէի սպաներէնը հոն սորվեցա՞ր, ըսաւ, ապա ո՞ւր։ Ուրեմն սպաներէնի տիրացած է, տիրապետած է Արժանթին։ Հոն իր բարձրագոյն ուսումը շարունակած է Ֆլասկօ Արժենթին համալսարանի մէջ եւ 94-ին ստացած մագիստրոսի աստիճան միջազգային յարաբերութիւններու մարզին մէջ։ International Relations Masters։ 87-էն 97-ը, 10 տարի, Արմենիա թերթին, Պուենոս Այրես, հայերէն բաժնի խմբագիրն էր։ Միաժամանակ կ'աշխատակցէր Դրօշակին, Պոսթոնի Հայրենիքին եւ Գանատայի Հորիզոնին։ Դոկտորական թեզը պաշտպանած է 2004-ին University of Miami, մասնագիտացած է դարձեալ միջազգային ուսմանց ճիւղի մէջ, International Studies։ Եղած է դասախօս Արժանթինի Սան Անտրես համալսարանին եւ վարիչներէն է Լանուսի պետական համալսարանի միջազգային յարաբերութիւններու ամպիոնին։ Կը տեսնէք, որ հետզհետէ մասնագիտութիւնը միջազգային յարաբերութիւններ կ'երթայ կոր, բայց այս մասին քիչ վերջ պիտի անդրադառնամ։ 2004-էն 13 այցելու դասախօս Երեւանի պետական համալսարանին մէջ։ Հեղինակ է մասնագիտական Երեւան պետական չէ, ամերիկեան։ Ներողութիւն, ամերիկեան համալսարան, պետական չէ։ AUA։ Հեղինակ է մասնագիտական բազմաթիւ յօդուածներու, որոնք լոյս տեսած են ակադեմական հրատարակութիւններու մէջ եւ գիրքերու սպաներէն, անգլերէն եւ հայերէն լեզուներով։ Ասոնցմէ մէկ հատը գոնէ յիշեմ, պիտի փորձեմ սպաներէնով կարդալ, որ իմ լեզուս չէ։ Todo lo que necesitas saber sobre el conflicto en Medio Oriente։ Ասիկա շարք մըն է գիրքերու, որ կոչուի «Ամէն ինչ որ պէտք է գիտնալ»։ Everything you need to know։ Այդ շարքին ուրեմն Middle East conflict-ի մասին հատորը իրն է։ Հիմա, Խաչիկին հետ իմ ծանօթութիւնս նոր է, այսինքն, յարաբերաբար նոր է, աս վերջին տարուան ընթացքին է։ Եւ միշտ ալ գիտէի, որ միջազգային գիտութիւններու մասնագէտ է, որտեղ յօդուածները Հորիզոնի մէջ միշտ կը կարդայի մեծ հետաքրքրութեամբ։ Եւ կը զարմանայի իր այդ գիտական մօտեցումին։ Բայց ըստ երեւոյթին, ընկեր Խաչիկը միջազգային յարաբերութիւններու մէջ մտնելէ առաջ, գրականութեան մէջ սկսած է իր առաջին փորձերը։ Ուրեմն, երբ որ Ճեմարան էր, Ջահակիր թերթը կայ, որ կը հրատարակուէր Պէյրութի Ճեմարան, տակաւին կը հրատարակուի, հոն սկսած է իր առաջին արտադրութիւնները Ջահակիրի մէջ։ Իսկ Հայկազեան ուսանած ատեն Նաւասարդ գրական պարբերաթերթի խմբագրական կազմի անդամ էր։ Հետեւաբար իր առաջին արտադրութիւնները գրական են։ Հայկազեան։ Հայկազեան։ Բանաստեղծութիւնները եւ պատմուածքները լոյս տեսած են Յառաջ-ի, Միտք եւ արուեստ-ին մէջ յաւելուած մըն էր, որ երկար ժամանակ տեղ տուաւ լուրջ գրական ուսումնասիրութիւններու եւ ստեղծագործութիւններու։ Թարգմանաբար անգլերէնով Armenian Weekly-ի մէջ, Հորիզոնի գրական յաւելուածին եւ Բագինի մէջ։ Կարգ մը բանաստեղծութիւններ թարգմանուած են ֆրանսերէնի եւ հրատարակուած, աս մէկը ֆրանսերէնով կրնամ ըսել, Une anthologie de la poésie arménienne contemporaine, 2006, édition Parenthèses։ Հոն երեք բանաստեղծութիւն կայ եւ այդ բանաստեղծութիւններուն շարքը կու գայ, կ'ըսուի հոն, որ կու գայ շարքէ մը, որ կը կոչուի À définir, որ սահմանելին է, որ իր հատորն է։ Այսինքն, 20 տարի առաջ արդէն À définir, սահմանելին։ Ինչ լեզուով գրուած է։ Հայերէն։ Հայերէն։ Անցեալ տարի Կիւլպէնկեան հիմնարկութեան հովանաւորութեամբ Երեւանի Զանգակ հրատարակչատունէն լոյս տեսաւ ընկեր Խաչիկին երկար ժամանակէ ի վեր սպասուած «Սահմանելի» վերնագրով բանաստեղծութիւններու հատորը, որ այս շաբաթ ալ ձեզմէ անոնք, որ հինգշաբթի հոն էին եւ ընթերցանութիւն եղաւ, հոն կայ գիրքը, ես իմս պիտի բերէի, որ ստորագրես, բայց բան մը կ'ընենք վերջը։ Ամենայն դեպս, բարի եկար, ընկեր Խաչիկ, այսօր մեզի պիտի խօսի մանրապատմուածքներու, microfiction-ի մասին։ Ուշադրութիւն, մանրապատմուածքը բոլորովին տարբեր է մանրապատումէն։ Մանրապատումը ուրիշ բան է, մանրապատմուածքը ուրիշ բան է։ Բայց ես այս մասին չպիտի խօսիմ։ Հրամէ, ընկեր Խաչիկ։ Շնորհակալ եմ, ընկեր Վիգէն, քիչ մը երկար եղաւ այս ներկայացումը։ Ես շատախօս եմ։ Չէ։ Այն իմաստով, որ սպասումները կրնան շատ ըլլալ, մանաւանդ որ այս տարուանը կը փակի կոր, հիմա երանի bang-ը big չըլլայ, բայց little ալ չըլլայ։ Հետեւեալ երկու պատճառով, նախ շնորհակալութիւն, որ հոս էք, ճիշդ է, աս ծրագիրը գալ եւ խօսելու, որ ընկեր Վիգէնին եկաւ առաջարկը, մեծ հաճոյք էր, այսինքն 2023-ին կամ անցեալ տարի, անցեալ տարի, վերջաւորութեան 24-ին ըսի, որ նայիր, իմ արձակուրդներու ժամանակը չի ներեր այս տարի, բայց 25-ին աղուոր առիթ մը կայ, որ պիտի չի փախցնէի եւ Անիին պզտիկ տղուն հարսնիքն է, ըսի, որ այ դու ասանկ անանկ պիտի գտնուիմ, եթէ առիթ ըլլայ, մեծ սիրով, եւ նիւթը չէր սահմանուած տակաւին խօսելու։ Ընդհանրապէս հրապարակային, երբ խօսած եմ եւ դասընթացքներ կամ նման հաւաքներու, ուրեմն, վարժողական աշխատանքներ եղած են, եղած են քաղաքականութեան մասին, կամ ալ Սփիւռքի մասին, կամ հայկական հարցին մասին։ Գրականութիւնը եղած է սէր, փորձ, ինքնավստահութիւն, ատեն մը հրատարակելէն յետոյ, բայց երբեք չէ եղած, ուրեմն, հետեւողական ուսումնասիրութեան ասպարէզ մը ինծի համար։ Երանի ըլլար, բայց ատիկա թերեւս ապագայի ծրագիր կ'ըլլայ։ Ժամանակի հարցով, ժամանակի հարցով եւ ըսել, որ գրականութիւնը իմ ասպարէզ չէ, եւ համարձակիլ առաջարկել, որ գրական ժանրի մը մասին վարժողական բան մը ըլլայ, յայտագիր մը ըլլայ, բաւական մեծ մարտահրաւէր մըն էր, աս առաջինը պատրաստելու համար, չէ, երբեք չեմ տուած գրական բան մը։ Ուրեմն ոչ դասախօսութիւն, ոչ ալ վարժողական ծրագիր։ Երկրորդը, հիմնականին մէջ ան բոլոր դասընթացները, քովնտի դասընթացները, որ ըրած եմ գրականութեան մասին կամ գրական ժանրերու մասին, սպաներէն եղած է, այսինքն Արժանթին եղած ատենս։ Եւ մասնաւորաբար այս մէկը, microfiction, flash fiction, microrelato, relatos súbitos, ինչպէս սպաներէն կ'ըսեն, մէկ անգամ, մէկ, ուրեմն, համավարակէն շատ առաջ, այսինքն in person, ներկայ դասընթացքի մը հետեւած եմ, բայց մասնաւորաբար, ուրեմն, առաջնորդուած եմ, եթէ կ'ուզէք, եւ հետեւած եմ ուրիշ դասընթացքի մը, արժանթինցի կին գրողի մը, որ Անա Մարիա Շուան է։ Անա Մարիա Շուան ինքը Արժանտինի մէջ ամենէ ծանօթ հեղինակներէն է, եթէ ոչ ամենահեղինակաւոր գրողը մանր պատմուածքներու։ Եւ իր գիրքը, ուրեմն, ինչպէս մանր պատմուածք մը գրել, եղաւ ամէն բանս, ինչ կ'ըսեն, աղբիւրս, եւ անշուշտ այս օրերուն բաւական կ'օգնէ արհեստական բանականութիւնը, եւ որ կը փորձես փնտռել բաներ մը, կու տայ։ Հետեւաբար, նոյնիսկ աս առաջին ժամը կ'ենթադրեմ, որ շատ աւելի պիտի ուզէի, որ շատ աւելի, ուրեմն, ինտերակտիվ բան մը ըլլայ, մանաւանդ որ Վրէժ հոս է, քան տեսական, ուրեմն, ներկայացում մը ամէն ինչի, որ պիտի ըսեմ։ Ուրեմն, ընկեր Վիգէնը շատ ճիշդ ըսաւ, մանրապատումը տարբեր է, ուրեմն, flash fiction-էն կամ մանր պատմուածքէն կամ մանրապատմուածքէն։ Չէ՞, հիմա մեծ հարցումը կ'ըլլայ, որ լաւ, ինչ կը հասկնանք flash fiction, microfiction կամ մանրապատմուածք ըսելով։ Հայերէնով որքան որ ես գիտեմ, որքան որ ես գիտեմ, flash fiction-ի ժանրին մէջ շատ գրող չունինք եւ չեմ ուզեր կրեդիտները վերցնել ինքզինքս, բայց կարծեմ առաջիններէն եղած եմ, որ Բագինի մէջ սկսած եմ այդ խորագրով մանրապատմուածքներ կամ կարճ, աւելի կարճ եւ մանր պատմուածքներ խորագրով շարք մը սկսիլ։ Եւ անշուշտ այդ մէկը հետեւանք է իմ ընթերցումներուս եւ իմ առաջին փորձերուս, որ կարծես թէ ինչ որ չափով յաջող անցան եւ ասիկա շատ աւելի առաջ, քան այն ինչ որ ընկերային ցանցերը պիտի տարածեն, այսինքն տարածումը եղաւ հրատարակութեան միջոցաւ եւ ոչ թէ, քանի մը հոգի հետ որ կը խօսիս, կ'ըսեն որ հետաքրքրական է եւ այլն, եւ ատ էր պատճառը, որ խորացայ, հասկնալու համար, որ ինչ կ'ըսենք մանրապատմուածք ըսելով։ Եւ ինչպէս որ Անա Մարիա Շուան իր աս գիրքին մէջ կ'ընէ, ասանկ մեծ ամերիկեան, ասենք, բանի, դաստիարակչական սիստեմէն անցնողը միշտ գիտէ, որ պէտք է շատ կազմակերպուած ըլլայ իր մտածողութիւնը, մանաւանդ երբ որ հասարակական գիտութիւններէն կու գան, պէտք է վարկածը ըլլայ, վարկածին վրայ հարցումը ըլլայ եւ այլն, եւ բացատրութիւնը։ Այդպէս չ'ըներ Անա Մարիա Շուան, կը պատմէ, թէ ինչպէս պէտք է գրել եւ մէջ ընդ մէջ կ'ըսէ, թէ ինչ է։ Որովհետեւ այնքան ալ դիւրին չէ հասկնալ, թէ ինչ է մանրապատմուածքը։ Եւ ես ուզեցի սկսիլ անձնական փորձառութեամբ։ Ժամանակին Նշան Փալանճեան ճեմարանին մէջ անգլերէն սորված ենք, ուրեմն, լեգենդար, կրնամ այդ բառը գործածել, առասպելական Սըրին հետը, Անթուան Քէհէեանին հետը։ Ամբողջ հատոր մը պէտք է նուիրել, կարծեմ, այդ մարդուն։ Չեմ գիտեր, չեմ գիտեր, պէտք է ըլլայ, բայց իր մասին, այո, շատ գրութիւններ եղան, բայց Սըրը, այսինքն, չեմ գիտեր ինչպէս, բոլորիս այդ ֆրանսերէնի կնիքը դնող հաստատութեան մէջ, այո, մադամ, անկասկած։ Բայց հոնտեղէն Էյուպի գացող, Հայկազեան գացող, վերջը Միացեալ Նահանգներ, Գանատա ուսանելու չափ անգլերէն գիտցողներ կը պատրաստէր։ Այսինքն, հետաքրքրական էր։ Եւ դեռ այն ժամանակ անգլերէն այնքան չէր մխրճուած համաշխարհային հանրութեան մէջ, որքան այսօր է, շնորհիւ բանին։ Եւ Սըրին դաս տալու ձեւերէն մէկը գոց սորվեցայ, այսինքն գոց արտասանելն էր։ Կը հաւատար անոր, կարծես Տէր Թոդիկի օրերուն էինք։ Եւ բոլորս պարտաւոր էինք, ուրեմն, կարճ պատմուածք մը արտասանել, չէ՞։ Կարճ պատմուածք մը արտասանել, չէ՞։ Հիմա, չէ, արտասանել, բառ առ բառ արտասանել կու տար մեզի կարճ պատմուածք։ Եւ կ'ըսէր, որ այդ ձեւով կը սորվիք բառերը, կը սորվիք այդ բառերը։ Հիմա, անշուշտ, եւ որ անանկ առաջարկ մը կ'ըլլայ, անմիջապէս քով քովի կու գանք եւ կը սկսինք նայիլ, թէ որ մէկն է ամենէ կարճ պատմուածքը։ Ո՞րն է ամենէ կարճ պատմուածքը։ Առաջին ատիկա, երկրորդն է, ինչպէս պիտի կրնանք կարդալ ասանկ եւ գոց չըսել։ Եւ հնչել։ Եւ հնչել, եւ, այսինքն, ինչպէս կարճ, ատիկա, ուրեմն, փնտռել ամենակարճը, չէ՞, պատմուածքներու մէջ ըսելու համար։ Հետեւաբար առաջին հարցումը, որ կը տրուի, մանրապատմուածքը կարճ եւ աւելի կարճ եւ աւելի կարճ գրելն է, այս հարցումն է, որ կը տրուի, եւ պատասխանը հիմակուընէ ըսեմ՝ ոչ։ Ոչ, չէ՞։ Եւ երկրորդ հարցումը, եւ հոս կ'ուզեմ, որ քիչ մը խօսինք, կարճ գրութիւններ, երբ կ'ըսենք, մեր միտքէն ի՞նչ կ'անցնի, ընդհանրապէս, ոչ միայն գրականութեան մասին։ Եւ միջոց, եւ ձեւ, եւ բան, ուր կարճ կը գրենք։ Մեր հայութեան չէ տրուած կարճ գրել, ընդհանրապէս մենք մէջ ըլլալով ես երկար յօդուածներ կը սիրենք գրել։ Յօդուածներ կ'ըլլայ, միտքի արտայայտութիւն կ'ըլլայ։ Չէ, շատ կարճ, շատ, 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 շատ։ Կոչերու մէջ կ'ըլլայ, կոչ։ Որեւէ կոչ։ Թելեգրամ, սկսինք։ Թելեգրամը կարճ գրութիւն մըն է։ Երբեմն մէկ բառ։ Մաքսիմում քանի տող պէտք է ըլլայ, կարծեմ։ Այսինքն, ինչ, միտքէս կ'անցնի թելեգրամը, ուրիշ։ Շնորհավորագիր մը կ'ըլլայ, մէկ պատմութիւնը եւ այլն, շամտուկներ։ Ծանուցում մը, ծանուցում մը, ուրիշ, քիչ մը աւելի երկար։ Հրաւէր։ Մահազդ։ Ջոք, չէ՞, ջոք պատմելը ամենէ կարճ բաներէն մէկն է։ Աֆորիզմները։ Նամակ ըսաւ մէկը։ Նամակ կախում ունի, քիչ մը երկար է։ Աֆորիզմները, կարճ, կարճ։ Բան մը, որ դաս մը կու տայ։ Չէ՞, կարճ, արագ, արագ։ Ամենուն տարեգիրքը շարքի մէջ, օրինակ, կամ Թէոդիկի տարեցոյցին մէջ, մեծ մարդոց կեանքէն սիւնակ մը կար, տակը մէկ պարբերութեամբ կտոր մը, հատուած մը, դէպք մը կը նկարագրուէր, ատոնք ալ կը մտնեն։ Բայց մեր օրերուն չկան այլեւս։ Չկան։ Okay, կարճ, այո, Առակ ըսաւ մէկը։ Առակ, Առակը միտքս նորէն Ճեմարանի բաները կու գան, նոթատետրերը, որ կարծեմ Հրաչ Տասնապետեանը պատրաստած էր, եւ Ոսկեփորիկի մէջ շատ տեսայ։ Ինչի՞ն։ Ոսկեփորիկ։ Ոսկեփորիկ գիրք։ Ոսկեփորիկ։ Okay։ Okay։ Լաւ, բայց այս օրերուն եթէ նայինք, այսինքն ամենակարճ գրելու պարտադրանքը ո՞ր մէկն է, եթէ մէկը կը գործածէ։ WhatsApp։ Email, Twitter կամ X, որուն մէջ բաները, տառերը համրուած են։ Եւ հոս կու գայ հարցում, աս բոլոր կարճ գրելները գրականութի՞ւն են, եւ պատասխանը ոչ է ընդհանրապէս, ոչ է ընդհանրապէս, բայց կրնան ըլլալ, չէ՞։ Կրնան ըլլալ։ Երբեմն քաղաքական մարդիկ այնպիսի տողեր կը դնեն, որ կը կարծես, որ, այսինքն, կրնայ պատմուածք մը կամ գրականութիւն ըլլալ։ Չէ, ընդհանրապէս ոչ, բայց կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն միջոցը եւ ժանրը տարբեր են մանրապատմուածքին։ Իսկ եթէ մէկ հատ մտածենք, որ կարճ, որպէս գրականութիւն, հայկական իրականութեան մէջ պատմականօրէն ի՞նչ եղած է կարճ գրականութիւն, օրինակներ եթէ կրնանք տալ։ Զոհրապ։ Զոհրապ, նորավէպերը, չէ՞։ Նորավէպերը կարճ գրութիւններ են։ Հայրենները, ուրիշ։ Okay, հիմա կու գանք անոր, բայց այո, բայց կարճ գրութիւններ են։ Աւելի մեր, այսինքն 10-րդ, 20-րդ դարուն եթէ գանք։ Ես Հայր Մեղրիկը ունէր ասանկ։ Գամը, կարելի է ըսել, Գամը։ թերթը, այո։ Ոչ։ Ժանրը կ'ըսեմ որ ես, ոչ միայն թերթը, այսինքն ինչ։ Միտքս Թումանեանին քառեակները կու գան օրինակի համար, չէ՞։ Թումանեանին քառեակները, եւ մէկ հատը որ գոնէ ինձի համար նշանաւոր, չէ՞, երազումս մի մաքի եկաւ հարցմունքի, Աստուած պահէ քո զաւկին, ոնց էր, որ ամը իմ ձագին։ Չէ՞, ուրեմն բանաստեղծութիւն է, քառեակ է եւ այլն, բայց պատմուածք է նաեւ։ Չէ՞։ Կամ եթէ Հայաստան երթանք, 70-ական թուականներու սկիզբին Վարդգէս Պետրոսեանին հայկական էսքիզները, չէ՞։ հոն ալ որ հարցական մը կը դրուի, եթէ ասիկա մանրապատմուածք է, թէ ուրիշ բան է։ Հոն է որ կու գայ, կը սկսի բարդանալ հարցը։ Մէկ խօսքով, երբ մանրապատմուածքի մասին կը խօսինք, հիմա կ'երթանք պատմականին, թէ ուրտեղէն եկած է կամ ինչ է, բայց նորէն Աննա Մարիա Շուային մէկ բանն է, ինչ կ'ըսեն, սահմանումն է, ուրեմն կ'ըսէ, որ մանրապատմուածքը, եթէ առնենք իր աշխարհագրութիւնը, մէջտեղն է եւ իր դրացիները, ըսենք, բանաստեղծութիւնն է, անեկդոտն է, ջոքը եւ աֆորիզմը։ Այս երեք բաները ունի, դրացիները ունի, չէ՞։ Ինչպէս պիտի զանազանել մանրապատմուածքը այս երեք գլխաւոր դրացիներէն, որ բոլորն ալ շատ կարճ են եւ այլն։ Իսկ ուրեմն մանրապատումէն։ Հիմա չեմ գիտեր մանրապատումը ճիշդ ինչ է, իմ բանիս մէջ չի, չէ բան եղած։ Իմ մտքիս մէջ մանրապատումը կապուած է թրիվիայի հետ։ Okay, բայց ըսի չէ, ես աւելի սպաներէնով սորված եմ։ Մանրապատմուածքը թրիվիայի հետ գործ չունի։ Գործ չունի, չէ, չէ։ Կրնայ ունենալ, բայց թրիվիա է ըստ ինձի։ Կրնայ ունենալ, բայց չունի։ Ուրեմն, Աննա Մարիա Շուան հետեւեալ բանը, բացատրութիւնը կու տայ։ Եթէ անեկդոտի կամ ջոքի կը նմանի, ջոք է։ Եթէ բանաստեղծութեան կը նմանի, բանաստեղծութիւն է։ Եթէ աֆորիզմի կը նմանի, աֆորիզմ է։ Իսկ եթէ ասոնցմէ ոչ մէկուն կը նմանի, կրնայ ըլլալ որ մանրապատմուածք է։ Աս սահմանումը կու տայ, չէ՞։ Կը սահմանենք որ ինչ որ չէով։ Ինչ որ չէով եւ ինչ որ կրնայ ըլլալով։ Որովհետեւ այդպէս է։ Որովհետեւ այսինքն, դեռ յստակ չէր մինչեւ այն ատեն։ Այսինքն, առաջին անգամ ըլլալով, երբ որ աս յղացքը, flash fiction եւ այլն մէջտեղ ելած է, հիմա կը գտնեմ, ուրեմն մեքսիկացի Խոսէ Էմիլիո Փաչեկո, գրողը 1977-ին գործածած է microrelato, որ սպաներէնով micro fiction-ն է։ Առաջին անգամ ինքը գործածած է տեղ մը, եւ յետոյ Դոլորես Քոչ, KOCH, գրականագէտը, 1981-ին վերլուծած է այդ բառը որպէս գրական ժանր։ Եւ 1980-ական թուականներէն սկսեալ սկսած է կազմուիլ այն ինչ որ այսօր կը կոչուի, ուրեմն, համայնք մը։ Կարճ պատմուածքներ գրողներու համայնք մը, որուն ամրագրումը եւ տարածումը առաջացած է մեծ չափերով 1990-ականներուն, եւ ատիկա պէտք չէ անակնկալի բերէ, զարմանալի չէ ոչ մէկ, որովհետեւ համացանցը եւ մասնաւորաբար սոցիալական մետիան եւ դրական նպաստ բերած են, որպէսզի տարածուի կարճ գրելը եւ մանրապատմուածքը որպէս գրական ժանր, եւ եղած է ժխտական, մանաւանդ Twitter-ը եւ X-ը, որովհետեւ պիտի կրկնեմ եւ կրկնեմ, ամէն ինչ որ կարճ գրութիւն է, մանրապատմուածք չէ, այսինքն գրական ժանր չէ։ Յստակ պէտք է ըլլայ ասիկա մեր մտքերու մէջ սկսելու համար։ Ընդհանուր սահմանումներուն մէջ, հիմա բառերը շատ են, չէ՞, որովհետեւ մայքրոյին քով մինին ալ կայ, հայերէնով եթէ փորձենք տարբեր բաներ, պուճուր գրութիւն ալ կրնայ ըլլալ։ Կրնանք միտքերնիս բերել, չէ՞, բաներ, բայց ընդհանրապէս հետեւեալ սահմանումները դրած են, եւ սահմանումները ճաշակի հարց է, կրնան ընդունիլ եւ չընդունիլ մէկը։ Flash fiction-ը ընդհանրապէս 1000 բառ կամ նուազ գրութիւնները flash fiction կ'ըսուին։ Ասիկա անգլոսաքսոն հասկացող աշխարհի մէջ micro, իսկ microfiction-ը, որուն տարբեր նաեւ անուններ ալ կը տրուին, 300 բառ կամ պակաս։ 300 բառ կամ պակաս։ Նուազագոյնը ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Մէկ բառ։ Մէկ բառ։ Չէ՞, մէկ բառ։ Օրինակի համար, նշանաւոր բան մը կայ։ Կարճ, շատ կարճ եւ ամենակարճ գրութիւններէն մէկը կայ, որ մէկ խորագիր դրած է։ Ուրեմն, ուրուականը, Եւ ամբողջ էջը պարապ է։ Ուրուականը։ Okay։ Այնպէս ինչպէս որ, եւ հոս թակարդներէն մէկն է։ Այնպէս ինչպէս որ մէկ հոգի օր մը միտքէն անցած է մոմային մէջ բան մը դնել, ճերմակ պաստառ մը դնել։ Այո, ճիշդ։ Մէկ անգամ լաւ է։ Հա, բայց հետո։ Բայց երբ որ կը շարունակուի այդ մէկը, քիչ մը բան է, plagiarism, չէ՞։ Կրնաս ներշնչուիլ, եւ աս ալ կարեւոր է, կրնաս ներշնչուիլ, բայց շատ պէտք չէ կրկնել բան մը, որ մէկ անգամ ելաւ։ Չէ՞։ Անիմաստ կ'ըլլայ, բացի եթէ շուկան օգնէ։ Օրինակ, եթէ մէկուն գլխուն միտքէն անցնի պանան մը դնել եւ վրան բան մը, սկոչ մը փակցնել։ Ատ ալ ըրին։ Հանկարծ կը բարձրանան բաները, ստակները եւ կը գնուի։ Ասիկա բանին բաժինն էր, ճոքին բաժինն էր, բայց այո։ Արդեօք այդ մէկ անգամն ալ կ'արժէ արժեւորել, ընդունիլ, ինչո՞ւ պիտի ընդունիմ։ Եթէ մոմային մէջ դրուած է, կ'ընդունուի։ Մոման արժէք չունի։ Եթէ ուրուականը գրեր է եւ պարապ էջ մը ձգեր է։ So what? Եթէ կ'ազդուիս։ Լաւ բան է, այո։ Լաւ նիւթ է։ Բայց հիմա այդ մէկը նաեւ մէկ գրութիւն չէ եղած, չէ՞։ Մաս կազմած է ամբողջ գիրքի մը մանրապատմուածքներու, որուն մասին հիմա կ'անդրադառնանք, թէ ինչպէս պէտք է ըլլայ մանրապատմուածքի գիրքը, որուն մէջ բացը, պարապութիւնը շատ կարեւոր է ընթերցման համար, չէ՞։ Պարապութիւնը շատ կարեւոր է ընթերցման։ Այս պարագային խորագիրը եւ բովանդակութիւնը, որ ոչինչ է, իրարու կ'ամբողջացնեն, չէ՞, սկսելու համար։ Այսինքն, ասիկա մէկ բացատրութիւնն է։ Եւ կան նշանաւոր մէկ տողնոց, ուրեմն, սկզբնական մանրապատմուածքներ, երբ տակաւին ժանր չէ եղած, մէկ հատը Հեմինգուէյինն է, չէ՞։ Եւ մէկ տողը հետեւեալն է. "For sale, two points, baby shoes never used." Կը զարնէ, չէ՞։ Baby shoes never used։ Իսկ սպանական, կամ աւելի ճիշդ սպանախօս աշխարհին մէջ կայ նշանաւոր մէկ տող, հիմա թերեւս Նանսին եւ Գեւորգը յիշեն, չէ՞։ Երբ որ արթնցաւ, դինոսորը դեռ քովն էր։ Չէ՞ք յիշեր որ, հա՞։ Cuando se despertó, el dinosaurio estaba todavía ahí։ Մէկ տող։ Երբ որ արթնցաւ, դինոսորը դեռ քովն էր։ Դինոսորը չէք գիտեր ինչ է։ Ռիտա, ինչ լաւ է, ինչ լաւ է, երբ որ արթնցաւ։ Ինչ երեւակայեցիր։ Թուականը, 1900 թուականը դինոսորի թուականի քով մնաց։ Հա։ Մտածելակերպ։ Օրինակ։ Ատ մէկն է, միւսը թերեւս այն ժամանակ քնացեր է, նոր արթնցեր է։ Այսինքն, մանրապատմուածքին աս կարճին ամենէ կարեւոր, ուրեմն, յատկանիշներէն մէկը ան է, որ երեւակայութեան զօրաւոր թափ կու տայ։ Երեւակայութեան զօրաւոր թափ կու տայ եւ ստեղծագործումը այնքան որքան հեղինակինն է, նոյնքան կը վերապահուի ընթերցողին։ Նոյնքան, այսինքն, հիմակուընէ ըսեմ եւ կու գանք ասոր, մանրապատմուածք կարդալը այնքան ալ դիւրին չէ։ Այո։ Սխալ չհասկցայ նէ, ըսիր որ կարդացողը պիտի մեկնաբանէ։ Այո։ Ուրեմն ես բան մը կ'ըսեմ կոր, բայց բան մըն ալ չեմ ըսեր կոր, որովհետեւ քեզի կը ձգեմ կոր։ Այո։ So, անի ի՞նչ ձեւով կրնանք Այսինքն, բան մը չեմ ըսեր կոր, կը ձգեմ կոր, որ դուն հասկնաս։ Այո, բայց բան մը կ'ըսեմ կոր։ Անշուշտ։ Եթէ բան մը չըսենք, պարապ էջ կը մնայ։ Ճիշդ։ Բայց պարապ էջին ալ բան մը կ'ըսեմ կոր։ Եթէ մէկ բառ կայ վրան։ Եթէ չկայ նէ ալ։ Չըլլար։ Կ'ըլլայ։ Ճերմակ լաթի պէս։ Հիմա չեմ գիտեր, ներողութիւն, մանրապատմուածքի գիրք մը գնելը նոյնը չէ տետրակ մը գնելը։ Հասկցայ, հասկցայ։ Չէ՞։ Եթէ տետրակի մէջ պիտի լեցնէք, այո, բան մը ըսել է, բայց Ռիտա, քիչ առաջ օրինակ մը տուաւ, զոյգ մը երեխայի կօշիկ, չէ, երեխայի զոյգ մը կօշիկ, բնաւ չէ գործածուած։ Ծախու, ծախու։ Ծախու։ Կը ծախուի։ Այո։ Անիկա արդէն քեզի բան մը ըսաւ։ Այո։ Զոյգ մը կօշիկ կայ, չէ գործածուած, երեխայի կօշիկ է եւ ծախու է։ Չորս բան ըսաւ։ Միաժամանակ միտքդ կը սկսի, ինչու չէ գործածուած, եւ անմիջապէս, չեմ գիտեր դուն, բայց ես մտածեցի, որովհետեւ երեխան մահացած է։ Արդէն պատմուածք շինեցի։ Կը ներես, Խաչիկ։ Չէ, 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 շարունակէ։ Վիգէն, նաեւ մենք ունենք Նպատակը ասիկա է։ Լեբ ըսեմ, լեբլեբի հասկցի։ Ճիշդ։ Լեբ ըսեմ, լեբլեբի հասկցիրը microfiction է։ Բայց ներողություն, լեբլեբին յստակ է, յստակ է, լեբ ըսեմ, լեբլեբու հասկցիր, բայց այդ լեբլեբուն կը հասկնանք, որ հասկցուելիք բան մըն է, այսինքն դուն պէտք է անիկա հասկնաս, բայց այս պարագային կախում ունի ով է այդ լեբը բանը, որովհետեւ ամէն մէկուն լեբլեբին տարբեր իմաստ ունի, չէ՞։ Անիկա իր ըսածը։ Ներողություն։ Եւս Okay։ Այո, ետեւն ալ կան, Գևորգը։ Ես կրնամ մէջբերում անել, Այո, կարելի։ Աս microfiction-ի պարագային, որ քիչ առաջ Ernest Hemingway-ին օրինակը տուիք եւ սպանացի տիկինին գրութիւնը։ Անա Մարիա Շուա։ Հա, որ մէկ նախադասութեան կ'ըլլայ։ Իմ կարծիքս, կարծիք է, ասանկ նախադասութիւն ընդհանրապէս ֆիլոսոֆի բաներու մէջ կ'ըլլայ։ Օրինակ տամ ես, Աֆորիզմը։ Հա՞։ Աֆորիզմը մոտ է։ Աֆորիզմը, ֆիլոսոֆի բաներու մէջ կրնաք շատ տեսնել։ Ես օրինակի համար տեղ մը կարդացեր եմ, Թալասէն ինչպէս սկսեր է ֆիլոսոֆի գրել։ Ուրեմն ճամբան կը քալէ եւ կ'իյնայ, հոնտեղէն պարզ կին մը կ'ըսէ, «Ի՞նչ ես, վեր ես նայում, աստղեր ես նայում, բայց առջեւը չես նայում»։ Հոն լման այդ կնոջը ըսածին վրայ, լման իր կեանքի ընթացքը փոխուեցաւ։ So, ատոր համար կ'ըսեմ, որ աս նախադասութիւնը, որ տուիք Ernest Hemingway-ին կամ միւսինը, որ կայ դայնասորի բանը, որ տուիք, մէջը աւելի շատ ֆիլոսոֆիի պատգամ կայ, իմ կարծիքովս։ Թէ եթէ սխալ եմ նէ, սրբագրեցէք։ Նայէ, բայց վերադառնանք Աննա Մարիա Շոային ըսած, եթէ փիլիսոփայութիւն է, ուրեմն փիլիսոփայութիւն է։ Եթէ փիլիսոփայութեան կը նմանի, ուրեմն փիլիսոփայութիւն է։ Եթէ վերնագիրներուն առանձին կու գանք, վերնագիրներուն առանձին կու գանք։ Եթէ փիլիսոփայութեան կը նմանի, ուրեմն փիլիսոփայութիւն է։ Ուրեմն մանրապատմուածքը միայն փիլիսոփայութեան կրնայ նմանիլ, բայց միայն անիկա պէտք չէ ըլլայ։ Ուրիշ բան պէտք է ըլլայ։ Հայդեգերի նշանաւոր տողը, որ մոռցուած հարցումը գոյի մասին, ատիկա առանձին տող մը կրնայ ըլլալ, բայց փիլիսոփայութիւն է, մանրապատմուածք չէ։ Գևորգ։ Հարցումս, հիմա ես նմանցուցի ասիկա լուսանկարչութեան մէջ մինիմալիստ շարժումին։ Այո։ Կարելի է համարել մինիմալիստ շարժումին մէջ, այսինքն 80-ական, 90-ական թուականներ, որ կ'ըսես, որ թերեւս Չեմ, երբեք չեմ կարդացած այդ մասին, բայց լաւ գաղափար մըն է, մտածելիք է։ Արդեօք մինիմալիստ շարժում մըն է, թէ ուրտեղէն եկած է, չեմ, պէտք է աւելի խորացնել։ Գիտենք, որ այսպէս եղած է, եւ աս ալ ըսեմ, ուրեմն պատմականօրէն նոր չէ։ Այսինքն մարդիկ միշտ գրած են աս կարճ եւ բան, ոչ գրական գրականութիւնը ժամանակին ինքը կարճ բան եղած է, գրականութիւն եղած է։ Բայց մենք կը սկսենք որ մտածել, խօսիլ մանրապատմուածքի մասին, երբ արդէն ընկալած ենք, ընդունած ենք եւ մտած է գրական ժանրերուն մէջ։ Ինչպէս կայ բանաստեղծութիւն, ինչպէս կայ վէպ, ինչպէս կայ short story, կայ նաեւ flash fiction, որուն համար ահագին ինտերնետի վրայ ահագին ցանցեր կան, կրնաք էլ լաւը եւ վատը, ահագին մրցոյթներ կան, չէ՞, ահագին գիրքեր կան, որոնք կը հրատարակուին, որոնք նորէն կ'ըսեմ, գրական մնացած բոլոր ժանրերուն նման։ Հարցը ինքը ժանրը չէ, եւ ոչ ալ, եթէ աւելի քիչ գրուած է կամ աւելի գրուած է։ Հարցը, եթէ ատիկա կ'ընկալուի որպէս գրականութիւն, ինչ արժէք կը տրուի, որակը ինչ է։ Այսինքն, պէտք չէ ըսել, որ եթէ մինիմալիստ է, ուրեմն որակը նուազ է կամ նուազ աշխատանքի կը կարօտի, քան ոստիկանական վէպ մը գրելը։ Չէ՞, երբեմն աւելի աշխատանքի կը կարօտի։ Ուրիշ հարցում, Նանոր։ Ես հարցում չէ, բայց Ռիթային ըսածին մէջ բան մը ըսի, բայց չըսի։ Նաեւ կարճ պատմուածքով կամ ինչ որ ձեւով, մինիմալիստ ժանրով արտայայտել արգիլուածը։ Արգիլուածը։ Այո։ այսինքն տակէն, sous-entendu-ն ինչ որ բարձրաձայն չես համարձակիր ըսելու, որովհետեւ ինչ որտեղ արգելափակում մը կայ։ Կարելի է մտածել, ես ինչ կայ, օրինակ, սովետական ժամանակ։ Գրականութեան մէջ։ Օրինակ։ Հա, կարելի է, բայց անիկա շատ նպատակադրուած է։ Եւ աւելի քաղաքական է։ Այո, նպատակադրուած է, եւ չեմ կարծեր, որ անոնց միտքէն գրական ժանր բերել կ'ուզէին, չէ՞։ Հիմա ատի օրինակ մըն էր իմ ըսածս Հասկացայ։ բացատրելու, բայց ըսի, բայց ըսի, ատ չըսած, չըսուածը այն բաժինն է, որ ուղղակի գրողը համարձակութիւնը չունի ըսելու կամ արգելք մը կայ։ Ես չէի դներ ատիկա մանրապատմուածքի ժանրին մէջ, կը դնէի աւելի քաղաքական, ուրեմն, կոնտեքստի մը մէջ։ Մանրապատմուածքին գրողը այնպէս մը չէ, որ իր ըսելիքը չըսեր, այլ բան մը կ'ըսէ, որ շատ աւելի է, քան իր ըսելիքը, եւ արդէն կէտերէն մէկն էր։ Հիմա կու գամ, հիմա կու գամ։ Ուրիշ, այո։ Օմար Խայամի քառեակները, Անա, այո, այո, բայց պատմուածք կը սեպենք, թէ փիլիսոփայութիւն։ Բանաստեղծութիւն է, կը նմանի բանաստեղծութեան։ Ուրեմն բանաստեղծութիւն է։ Խաչիկ։ Գրուած չէ որպէս փիլիսոփայութիւն, գրուած է որպէս բանաստեղծութիւն, որ փիլիսոփայական երանգներ ունի։ Այո։ Խաչիկ, այո։ Մանրապատմուածք, չէ, պէտք է, այդ արտայայտութեան մէջ առաջին հարցը պատմուածքն է, այսինքն պէտք է պատմութիւն մը ըլլայ, մանր կամ երկար կամ ինչ, բայց պատմուելիք բան մը պէտք է ըլլայ, որ նկատենք պատմուածք։ Okay։ Հիմա լաւ առիթ տուիր խօսելու համար, որ որոնք են հիմնական տարրերը մանրապատմուածքին, չէ՞։ Կու գանք կոր այլեւս ատոր։ Չորս հատ կայ։ Նորէն միշտ ըստ Անա Մարիա Շուային, հիմա ուրիշներ ուրիշ բան կ'ըսեն, բայց երանի սպաներէն թարգմանութիւնը լաւ ըլլայ, բայց ինչ։ Առաջինը պարզ է, կարճ պէտք է ըլլայ։ Կարճ գրութիւն մը պէտք է ըլլայ, եւ մանրապատմուածքի մէջ աւելի քան ուրիշ որեւէ գրութիւն իւրաքանչիւր բառ իր տեղը ունի եւ իր կշիռը ունի։ Չէ՞։ Ամէն իմաստով, եւ մինիմալիստ իմաստով, եւ շատ աւելի, բառէն շատ աւելիի իմաստով։ Եւ ան որ մանրապատմուածք պիտի գրէ, հիմնական մարտահրաւէրը հետեւեալն է. ինչ զեղչել եւ ինչ ձգել մանրապատմուածքին մէջ։ Որ բառը զեղչել, որ բառը ձգել։ Աս է հիմնական մարտահրաւէրը մանրապատմուածքի մէջ։ Երկրորդը, մանրապատմուածքը պէտք է ազդեցիկ ըլլայ, այսինքն անմիջապէս հարուածէ, հարուածի պէս, ինչպէս որ Հեմինգուէյին տողը, չէ՞, punching։ Պէտք է անակնկալ մը ըլլայ, ըսես որ ինչ եղաւ, չէ՞, ինչ եղաւ, եւ սկսիս մտածել այդ մասին։ Երրորդ, եթէ պիտի երթանք պատումին, ասեմ, մանրապատմուածքի մէջ պատումին, յստակ պէտք է ըլլայ, որ իւրաքանչիւր մանրապատմուածքի աշխարհը շատ աւելի է, քան բովանդակութիւնը։ Չէ՞։ Այսինքն, մանրապատմուածքը ամբողջ անջրպետի մը սկիզբն է։ Չէ՞։ Այդ քիչին մէջ շատ բան ներգրաւուած է, նորէն կ'ըսեմ, ոչ բանաստեղծութեան, ոչ աֆորիզմի, ոչ ալ ճոքի իմաստով, այլ բան մը պատմելու իմաստով։ Պատմութիւն մը կայ հոն տեղը։ Պատմութիւն մը կայ, որ պիտի փոխանցենք։ Եւ վերջապէս, որպէս կառոյց, չէ՞, տարբեր են կառոյցները մանրապատմուածքներուն։ Կրնայ փոքր պատում մը ըլլալ, short story, օրինակ, Խորխէ Լուիս Բորխեսին եւ Բիոյ Կասարեսին Historias Breves, առաջին գիրքը, որ անհրաժեշտ ընթերցում մըն է ան, որ կ'ուզէ ծանօթանալ ժանրին, եւ որ դեռ ժանր չէր մանրապատմուածքը, ատիկա կարճ գրութիւններ են։ Քաֆքան, կարճ գրութիւններ են, չէ՞։ Ասոնք կրնան պատում մը ըլլալ, կրնան քանի մը տողով տրուած կեանքի օրինակ մը ըլլալ, կրնան մէկ տող ըլլալ, կրնան մէկ բառ ըլլալ, այսինքն կառոյցը վերջնական չէ մանրապատմուածքին։ Այնպէս մը չէ, որ օրինակի համար դասականօրէն, երբ կ'ըսեմ, որ պէտք է գրութիւնը ունենայ մուտք, զարգացում, եզրակացութիւն։ Ադիկա չէ։ Ադիկա չէ։ Այդ կառոյցը շատ աւելի flexible, ճկուն է, աւելի ճկուն է, քան թէ միւս ժանրի գրութիւններուն։ Եւ ասիկա մեզի կը տանի գրելու թեքնիկներուն, ինչպէս գրել մանրապատմուածքներ։ Հոս ալ հետաքրքրական բան մը, սահմանում մը Աննա Մարիա Շուայէն, առանց նախքան անցնիլը, ուրեմն ուղղակի կէտերուն, աւելի մանրամասնութիւններուն։ Կ'ըսէ, որ մանրապատմուածքի հեղինակին գործը ադամանդատաշի գործ է։ Ադամանդատաշի գործ է։ Բայց հարցը նախ ադամանդը գտնելն է։ Այսինքն, նաեւ հանքագործերը կարեւոր դեր ունին անոր մէջ։ Եւ անշուշտ այս պարագային ադամանդը ո՞ր մէկն է, գաղափարը, պատումը։ Մէյ մը որ ունեցար անիկա, ատոր վրայ է, որ այդ պատումէն կարելի է վէպ ընել եւ կամ ալ մանրապատմուածք ընել։ Հոն է, եթէ վէպ պիտի ըլլայ, օքէյ, վէպ է։ Բայց եթէ բանի գործ պիտի ըլլայ, ինչ կ'ըսեն, մանրապատմուածքը, պէտք է շատ աշխատիլ վրան տաշելու, տաշելու, տաշելու համար։ Եւ ինչպէ՞ս կ'ընենք այդ տաշելու աշխատանքը։ Առաջին, նորէն կու գայ այս բառերու խնայողութիւն։ Չէ՞։ Բառերու խնայողութիւն։ Եւ ասիկա կը նշանակէ հանել ոչ անհրաժեշտ բառերը։ Բայց չի նշանակեր, որ որքան քիչ բառ գործածեմ, այնքան աւելի լաւ է։ Երկու տարբեր բաներ են։ Երկու տարբեր բաներ են։ Հանել ոչ անհրաժեշտ բառերը, բայց չի նշանակեր, որ որքան աւելի շատ բառ հանեմ, այնքան աւելի լաւ կ'ըլլայ իմ աշխատանքս։ Չէ՞, օրինակ, այո, գիտեմ։ Աւելի մի խրթինացներ ըսելիքս։ Որովհետեւ նայեցէք, եթէ ադամանդաշարին, կեանքիս մէջ ադամանդաշար չեմ եղել, բայց շատ ընկերներ ունեցած եմ։ Ամէն մարդ գիտէ, որ մէկ հարուած եթէ սխալ երթայ, վերջացաւ։ Չէ՞։ Գործէն դուրս դրի մարդուն։ Ուրեմն, ատ ուշադրութիւն շատ պէտք է ընել, որ որ մէկ բառն է, որ պէտք է դուրս ձգել, եւ ոչ թէ մտածել, որքան տաշեմ, այնքան աւելի լաւ պիտի ըլլամ, որպէս մանրապատմուածքի Բայց ասի ընելու համար բառապաշարն ա պիտի ունենաս։ Կամ ստեղծես։ Կամ ստեղծես։ Կորթազարը ստեղծած է բառապաշար։ Որեւէ մէկ բան գրելու համար պէտք ունիս բառապաշար։ Ուրեմն, երկրորդը՝ աւելի հիմնուիլ բայերուն եւ բայերու ազդեցութեան վրայ, քան, ուրեմն, մակբայերու։ Չէ՞։ Այսինքն, նկարագրութիւնը ձգել գործողութեան եւ ոչ թէ գործողութիւնը անպայմանօրէն փորձել զարգացնել, աւելի լաւ հասկցնելու համար, թէ ինչ կը պատահի։ Քաջաբար առաջ գնաց։ Քաջաբարը կարելի է զեղչել։ Չէ՞։ Առաջ գնաց, չէ՞։ Եւ առաջ գնաց, եթէ կացութիւնը նաեւ մէկ-երկու բառով ըսուած է, որ, եթէ օրինակ ըսենք, որ Քաջ Վարդանը առաջ գնաց, ամէն մարդ կը հասկնայ, որ քաջաբար առաջ պէտք չէ երթար, կամ ուրիշ ձեւով առաջ պէտք չէ երթար։ Չի մտնանք պատմական, գնաց։ Բայց Վարդանը մեզի համար բան մը կը բերէ յիշողութեան եւ կ'ըսեմ, որ առաջ անցաւ, վերջացաւ։ Մակբայ մը դնելու պէտք չկայ հոն, դէ, ուրեմն բայերուն դերը շատ զօրաւոր է։ Երբեմն մէկ բայ նախադասութեան մէջ կրնայ ամբողջ պատմուածքը, ուրեմն, բան ընել, առաջարկել, առաջադրել։ Նույնիսկ մէկ բառը նախադասութիւն կրնայ կազմել։ Այո, բայը։ Մէկ բայը։ Այո։ Ասոր կը հետեւի երրորդ թեքնիքի, երրորդ, ուրեմն, կէտը թեքնիքին, որ նկարագրութիւնը պէտք է զեղչել կարելի եղածին չափ, չէ՞։ Նկարագրութիւնը պէտք է զեղչել կարելի եղածին չափ։ Կարգ մը գրական ժանրերու մէջ, հիմա միտքս կ'երթայ սպանացի գրող մը, եթէ ձեզի ծանօթ է կամ չեմ գիտեր, Խավիեր Մարիաս անունով, որուն մէջ նկարագրութիւնը ինքնին գրութիւնն է։ Եւ նկարագրութիւնը ոչ թէ տեղի մը, այլ պահու մը նկարագրութիւնը, որ երբեմն մէկ էջ կրնայ առնել։ Համբոյրի մը նկարագրութիւնը, որ ամբողջ էջ մը կրնայ առնել։ Վստահաբար մանրապատմուածք չէ ատ մէկը։ Չէ՞։ Մանրապատմուածքի մէջ նկարագրութիւնները պէտք է զեղչել։ Պէտք է ձգել, եթէ նկարագրութիւն մը կայ, վերջը կայ։ Չորրորդ, աւարտը, չէ՞, ինչպէս պէտք է աւարտի։ Եւ անխուսափելի, եւ անակնկալ։ Եւ անխուսափելի, եւ անակնկալ։ Այսինքն, ընթերցողի մտքին մէջ հարցական պէտք չէ մնայ, որ ինչ կ'ուզէ ըսել, որովհետեւ չեմ հասկնար։ Այլ պէտք է գիտնայ, որ ինչ կ'ուզէ ըսել, այդ մէկը իրեն հարուածի պէս գայ եւ ըսէ, որ ոչ, ուրիշ բան կ'ուզէ ըսել, ինչպէս որ ընկեր Վիգէնը ըսաւ, չէ՞։ Հիմա մէկը կրնայ մտածել, որ այդ Հեմինգուէյին տողին մէջ պզտիկը մահացած է, միւսն ալ կրնայ մտածել, որ Դրամ չունի, չէ գնաց։ Չէ, ծախու է։ Ա, ծախու է։ Ծախու է։ Չէ սիրած։ Պզտիկը չէ սիրած։ Չեմ ուզեր ըսած է։ Չէ, չեմ ուզեր ըսած է, նոր պատմուած, նայեցէք, վրան ալ կրնաք զարգացնել, չէ՞։ Ծախու է, չի սիրեց։ Ո՞վ չի սիրեց։ Բայց չի սիրեց, մէկը չի սիրեց։ Հա, գնա պզտիկը։ Աւարտեցիր։ Պզտիկը նա սիրած։ Անակնկալ է։ Ո՞վ չի սիրեց։ Երեխան գնա սիրած չլա։ Ճիշդ է։ Օրինակ, օրինակ, բաբան չի սիրեց, մաման չի սիրեց, երեխան չի սիրեց։ Բայց եթէ չսիրեցինք ըսէր, պիտի աւրէր պատմուածքը։ Հա, այո, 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 այո։ Ինչպե՞ս, ինչպե՞ս, ինչ ըսիր։ Եթէ չսիրեցինք ըսէր, կ'աւրուի, որովհետեւ յայտնի է եւ բան մը ըսել չէ։ Բան մը ըսել, պարզ ծանուցում մը կ'ըլլայ։ Պարզ ծանուցում մը, եթէ մէկը անանկ կօշիկներ ունի ծախելու։ Ուրեմն, որոշ մանրապատմուածքներ կ'աւարտին, ուրիշներ բաց կը մնան։ Հա՞։ Բաց կը մնան, որպէսզի մէկը շարունակէ։ Օրինակ, Ուրուականը բաց է։ Ուրուականը, վերջը բան մը չի կայ։ Ուզածդ մտածէ այլեւս։ Լաւ։ Ես գրաւոր աշխատանքները ունիմ, բայց կարեւոր է հետեւեալը։ Քանի մը գրողներ կան, որոնք վերջը կրնամ ըսել, որ ըստ Աննա Մարիա Շուային պարտադիր են գոնէ ժանրը հասկնալու համար, բայց եկէք, որպէս վերջին բաժինը, ըսենք այս բանին, տեսական բաժնին գոնէ, ինչպէս ընթերցել մանրապատմուածքը, չէ՞։ Եւ նախքան ինչպէս ընթերցելը, լաւ, սկսենք ինչպէս ընթերցելով, որ պէտք է ընթերցելու սկսիլ, վերջը փորձել գրելու համար։ Նայեցէք, բանաստեղծութեան գիրք մը կարելի չէ առաջին էջէն մինչեւ վերջին էջը մէկ նստելով կարդալ։ Չէ՞։ Հաճոյք չես առներ, կը ձանձրանաս եւ կը յոգնիս։ Okay, բանաստեղծութիւնը պէտք է ձգել գիշերը, առտուն, կէսօրէ վերջ, ուիսկիով, սիգարով, չեմ գիտեր ինչով։ Նոյնն ալ մանրապատմուածքն է։ Երբեք չառնել գիրք մը, որքան ալ որ քիչ ըլլայ, 50 էջնոց եւ այլն, եւ տեսնել, որ շատ բացեր կան, ուրեմն կը կարդամ, աս ալ իմ ցանկիս վրայ կ'անցնեմ, որ աս գիրքն ալ կարդացինք եւ այլն, չընել այդ մէկը, որովհետեւ պիտի չի հասկնանք։ Հա՞։ Պէտք է ժամանակ տրամադրել իւրաքանչիւր մանրապատմուածքը կարդալու եւ պահ մը մտածելու։ Եւ տարբեր է, օրինակի համար, joke-էն, այսինքն անեկդոտէն, ծիծաղաշարժ պատմութենէն, Վահէ Պէրպէրեանին ելոյթներէն, որովհետեւ joke-ը անմիջապէս խնդալու կը տանի եւ կ'աւարտի հոն տեղը։ Եւ կ'աւարտի, կը սպառի։ Չէ, ասիկա այդպէս չէ։ Ուրեմն մէկը կը կարդայ, կը մտածէ այդ մասին, թերեւս կը տագնապի այդ մասին, ինչպէս Հեմինգուէյին տողն է, չէ, եւ միւսները յետոյ կը ձգէ, քիչ մը աւելի վերջ, այսինքն գոնէ կանգ, դադար պէտք է առնել։ Եւ ատոր համար ալ, գոնէ աս կինը ատիկա կ'ըսէ, որ իւրաքանչիւր մանրապատմուածք, որքան ալ կարճ ըլլայ, պէտք է մէկ էջի վրայ դրուի։ Հիմա ես գիտեմ, որ ատիկա անկարելի է հայկական, ուրեմն, իրականութեան մէջ, որ եթէ 1 տոնոս մանրապատմուածքներ, 100 հատ, 100 էջ պարապ, աւելի լաւ է որպէս տետրակ ծախել ատիկա, չէ՞։ Եւ կամ ալ դնել, որ կարդացէք, վերջը վարը ուզածնիդ ըրէք։ Բայց իրեն համար այդ բացը, որ պարապութիւնը, որ պէտք է ձգուի իւրաքանչիւր մանրապատմուածքի մէջ, կարճ, երկար, ինչ ալ ըլլայ, կարեւոր է։ Չէ՞։ Կրնայ բացը էջին մէջ ըլլար, կամ եթէ մէկ էջնոց է, յաջորդը յաջորդ էջին վրայ պէտք է սկսի, եւ ոչ թէ վարը։ Okay։ Հիմա քիչ մը թերեւս չափազանցութիւն է ըսել, որ եթէ երեք հատ մէկ տողնոց մանրապատմուածք կայ, երեք տարբեր էջերու մէջ դնել ատիկա, քիչ մը շատ է։ Կարելի է մէկ էջի վրայ դնել, բայց երեք հատ վար, մէջ հեռաւորութիւնը, բացը, այսինքն այդ տեսողութեան, ընկալումի եւ մանրապատմուածքի մասին մտածելու ժամանակը պէտք է ունենայ ընթերցողը, հասկնալու համար։ Ներողութիւն, աս վիճակը երբ սկսաւ աւելի արագ թափ ստանալ։ Ըսինք, որ 1900 սկզբի դարէն սկսած է, սակայն երբ սկսաւ աւելի աշխուժանալ։ 80-ականներուն։ 80-ականներուն։ 80-ականներուն, այո։ 80-ականներուն։ Եւ ո՞ւր, Լատին Ամերիկա։ Քիչ մը ամէն տեղ։ Քիչ մը ամէն տեղ, օրինակի համար, ըստ իրեն, որ աւելի ուսումնասիրած է, Սպանիոյ մէջ ժանրը այնքան տեղ չունեցաւ, Լատին Ամերիկայի մէջ մեծ տեղ ունեցաւ եւ անգլոսաքսոն աշխարհի մէջ տեղ ունեցաւ։ Ըսել չէ, որ, օրինակ, ֆրանսական իրականութեան մէջ չկան, այսինքն ֆրանսական աւանդութեան մէջ չկան, Ժան Կոկտոյին, ուրեմն օպիոմին մասին գիրք մը ունի նշանաւոր, որ իր բանն է, ինչ կ'ըսեն, թմրամոլութեան պատմութիւնն է, որ կարճ-կարճ գրութիւններ են, ինքը, օրինակ, անիկա կը դնէ որպէս գիրք մը, որ պէտք է կարդալ։ Կամ, կարծեմ, Անրի Միշո մը կայ, ֆրանսացի գրող, ես փնտռեցի նաեւ քանատական գրականութեան մէջ կայ, բայց նոր է, բայց նոր է։ Բայց, ներողութիւն, Քամփրը կրնա՞նք նկատել այդ Քամփրը, ո՞ր մէկը։ Զարդարեանի։ Ոչ։ Քանի բան է։ Այլաբանական է։ Այլաբանական է։ Այլաբանական է, պատմուածք չէ։ Պատմութիւն մը կայ մէջ։ Պատմութիւն մը կայ, բայց այլաբանութիւնը միշտ պատմութիւն մը ունի։ Հա։ Ամբողջովին ալեգորի մըն է, այո, որ Դաշնակցութիւնն է, որ հսկայ քամփրի մը կը նմանի, բայց ինքը քամփրը կը նկարագրէ։ Ըսենք քամփրը ի՞նչ է, Մայք։ Քամփը շատ խոշոր շունն է, շատ խոշոր։ Հովիւի շուն։ Քամփը այլաբանական գրութիւն է, ալեգորի մըն է։ Ինչպէս շատ ուրիշ ալեգորիներ։ Բայց ես հարցում ունիմ։ Այո։ Թէեւ նշեցիր, բայց կրնաս անգամ մըն ալ կրկնել։ Մանրապատմուածքը առաւելագոյնը 300 բառ ըսիր։ Այդպէս կ'ըսեն, մանրապատմուածքը, flash fiction-ը 1000 բառէն պակաս։ 1000 եւ 1000։ Եթէ 1000 բառ է, կամ 1200 բառ է։ Իշտէ վեր ի վար ո։ Ի՞նչ եղաւ։ Պլյուս մինուս։ Այո, բայց ի՞նչ է անիկա։ Չէ, մանրապատմուածք է, այսինքն քիչ մը աւելի, քիչ մը Հիմա դուն սպանական գրականութենէն օրինակներ տուիր, ես սպաներէն չեմ կարդար, ոչ ալ թարգմանաբար ծանօթ եմ, ինչ որ ծանօթ եմ, շատ քիչ։ Բայց անգլիական գրականութիւն կամ ամերիկեան գրականութիւն ուսանած եմ, եւ հոն երկու օրինակ ունիմ միտքիս մէջ, շատ կարճ պատմուածքներու։ Մէկը կը կոչուի The Story of an Hour, մէկ ժամուայ պատմութիւն։ Շատ կարճ պատմուածք մըն է, 1000 բառ չկայ։ Okay։ Կին մըն է, որուն քոյրը կու գայ իրեն այցելութեան, կինը սրտի հարց ունի։ Քոյրը կ'ըսէ, որ գիտես, ամուսինը շոգեկառքի արկածով մեռաւ։ Կինը իր ննջասենեակ կ'երթայ, կը սկսի լալ, հայելիին առջեւ կը կենայ, կ'անդրադառնայ, որ կամաց կամաց շունչ կ'առնէ կոր, հետզհետէ կ'հանգստանայ կոր, եւ ծանր բեռ մը վրայէն իջաւ։ Ուրեմն հիմա իրեն պիտի ենթադրես։ Երբ որ կը սկսի քիչ մը հանգստանալ, վար կ'իջնէ վերի յարկէն, հազիւ վար կ'իջնէ, դուռը կը բացուի, ամուսինը կը մտնէ։ Կինը տեղն ու տեղը կը մեռնի։ Շոքէն։ Աս է պատմուածքը։ Շատ լաւ է։ Ուրիշ պատմուածք մըն ալ կայ, ասոր վարպետը H. H. Munro-ն էր, որ The Open Window, քիչ մը մտային վատառողջ մտային առողջութիւնը խանգարուած մէկը բան կ'երթայ, ժամանակին կը հաւատային, որ բնութեան մէջ պէտք է երթաս։ Ուրեմն կը ղրկեն իր ազգականները հանգստանալու։ Կ'երթայ ուրեմն մէկու մը տունը։ Հոն տան աղջիկը, որ փոքր աղջիկն է, 12-13 տարեկան, կը հասկնայ, որ ասիկա քիչ մը պատմութիւն մը կը շինէ, որ գերիները որսորդութեան գացեր են եւ մեռեր են, եւ տակն ու վրայ կ'ընէ աս մարդուն։ Մէկն ալ պատուհանը, որ բաց է, անգլիական պատուհան է, չէ, ֆրանսական պատուհան է, ան որ դուռ կ'ըլլայ։ Երեք գերիներ ներս կը մտնեն, ողջ են։ Մարդը տեղն ու տեղը կը խենթենայ։ Աւելի գէշ։ Աւելի գէշ։ Հիմա ատիկա 1200 բառ է մօտաւորապէս։ Բայց ես կ'ուզեմ գիտնալ, որ ասոնք microfiction են կամ ոչ։ Հետեւեալը պիտի ըսեմ։ Կրնանք ընկալել որպէս microfiction։ Այսինքն՝ մէկը կ'առնէ եւ գրախօսական մը կ'ընէ, կ'ըսէ, որ microfiction է։ Բայց microfiction ըլլալու համար ձեւական է միայն, պէտք է գիրքը ինքը microfiction-ի գիրք ըլլայ։ Ասանկ կը հասկնամ ես։ Այո, այո։ Որովհետեւ արդէն ժանր մըն է։ Այո, այո։ Հիմա եթէ մնացած բաները, պատմուածքները շատ աւելի երկար են, երկուքին պարագային ալ։ Մընրոն ընդհանրապէս կարճ կը գրէ, ընդհանրապէս։ Չեմ կրնար ըսել, որ 1200 է։ Բայց իր մտքին մէջ մանրապատմուածք չէր գրելիքը։ Վստահ չեմ ինչ կը գրէր։ Ճիշդ է։ Այսինքն՝ Միւսը, առաջինը, «Մէկ ժամնոց պատմութիւնը» 1897 է։ Շատ հին է։ Բայց անիկա չեմ գիտեր, թէ ուրիշ բաներ գրած է։ Okay։ Այսինքն, ըսածիս պէս, եթէ մէկը ըսէ, որ ասիկա մանրապատմուածք է եւ հեղինակաւոր մէկը, անշուշտ, կարելի է ընդունիլ, բայց որպէսզի մանրապատմուածք ըլլայ, մտադրութիւն պէտք է ըլլայ, որ ըսելիքս պիտի ամփոփեմ այսքան բառի միջեւ եւ պիտի կարճցնեմ, կը բացատրեմ, որ Այո, այո, այո։ Այդ ձեւով պէտք է Եւ որ Բագինի մէջ առաջին անգամ ընկեր Խաչիկին, առաջին չէ, քանի մը, քանի մը հատ, մէկ հատին վերնագիրը հետեւեալն էր. «Կարճ, աւելի կարճ եւ շատ կարճ պատմուածքներ»։ Կարճ հասկցանք, աւելի կարճը ըմբռնեցինք, շատ աւելի կարճ ինչպէ՞ս կ'ընես, կարճը ինչպէ՞ս կրնաս կարճցնել։ Վերջը տեսայ, որ կ'ըլլայ։ Հիմա քիչ առաջ յիշեցիք, ըսիք, որ Սպանիայի մէջ չէ տարածուած բանը, flash fiction-ը կամ եւ macro fiction-ը այն ժամանակ, այդ ժամանակ, ես Բայց հիմա այո, է։ Հիմա այո։ Բայց ես Ռադիո-Կանադային օր մը հարցազրույց մտիկ ըրի, սենեգալցի flash fiction գրող մըն էր։ Կ'ըսէ, որ ինքն ալ տառապած է աս բանին, դեռ կ'ըսէ Ֆրանսայի մէջ դասական գրականութիւնը կայ, բայց ֆրանսական կոլոնիները, որ Ափրիկէի մէջ են, անոնք աւելի զարգացան flash fiction-ի մէջ։ Եւ աս աղջիկը մի քանի տարի առաջ էր, ֆրանկոֆոն flash fiction-ի առաջնութիւնը առաւ, իր գրած պատմուածքը։ Պատմուածքը շատ հետաքրքրական, ես շատ սիրեցի, նիւթը, որ երկու աղբահաւաք պզտիկներ են, under age, այսինքն տարիք, հա, աղբահաւաք են եւ կ'երազեն, որ աղբերու մէջ ռեսիկլաժի ընկերութիւն մը բանան։ Եւ անոր վրայ առաջնութիւն առաւ։ Ես աղջկան հարցազրոյցը մտիկ ըրի, կարծեմ Պատրիկին հետն էր, Պատրիկ Մազպուրեանին հետն էր։ Բայց կը յիշեմ Ռադիո-Կանադա էր, բայց չեմ գիտեր որու հետ խօսնակ։ Բացատրութիւնները տուաւ, որ ասպիսի ֆրանսական կոլոնիներուն մէջ են ցաւէ մեկնած պատմուածքներ գրուած է։ Աւելի շատ ասանկ տրաժեդի է, հենց աս կարճ պատմուածքները։ Նայեցէք, նորէն կ'ըսեմ, մանրապատմուածք ըլլալու համար շատը ցաւալի է, այսինքն ֆրանսական աս կարճ պատմուածքները։ Գրողը պէտք է ըսէ, որ ես կ'ուզեմ մանրապատմուածք գրել։ Հստակ է։ Եթէ գիտէ, եթէ առաջուան մէջ։ Ես նիւթ մը ունիմ միտքիս մէջ, այդ նիւթը կրնամ, գաղափար մը։ Վէպի պէս գրել, պատմուածքի պէս գրել եւ կամ ալ փորձել մանրապատմուածքով տալ։ Աս է տարբերութիւնը, այսինքն, մտադրութիւնը, որ գաղափարիս գրականացման արդիւնքը ինչ պիտի ըլլայ, կարեւոր է։ Ես որոշած եմ այս գաղափարը ունիմ, այս գաղափարէն մանր պատմուածք մը պիտի դնեմ։ Այո։ Հայկական աշխարհի Իսկ ֆրանսերէնի պարագային ընդհանրապէս հիմա ոչինչ, պարզ է, որ ոչինչ ունիմ ֆրանսական մշակոյթէն դէմ եւ այլն, բայց գիտէք, Ամերիկայի մէջ, Ֆրանսայի, Ամերիկայի մէջ կ'ըսեն, որ եթէ 100 բանով, բառով չկրցար միտքդ արտայայտել, միտք չունիս։ Այդ բանը ունի։ Մանաւանդ համալսարանի մէջ, իսկ ֆրանսական 100 բառը, կարծեմ, խորագիրը 100 բառը շուրջ։ Ընդհանրապէս ֆրանսացիները կը սիրեն, չէ՞։ Ադիկա ճիշդ է, բայց ատ ալ սկսած է փոխուիլ։ Ֆրանսայի մէջ մշակոյթն ալ, գրական մշակոյթն ալ սկսած է փոխուիլ եւ կան, շատ flash fiction գրողներ կան Ֆրանսայի մէջ։ Երկրորդ հարցումս, վերջի հարցումը։ Ես շատ հարցնող եմ։ Քիչ առաջ ընկեր Վիգէն ըսաւ շատախօս եմ, բայց բուն շատախօսը ես եմ։ Շատ լաւ է։ Ձեր գրականութիւնը ի՞նչ է, թէ ոչ, Շատախօսութիւն։ Դուք միշտ հետամուտ էք հայաստանեան, Հայաստանի մէջի աս flash fiction-ը եւ կա, ես չեմ լսած։ Եթէ կան է, ինքն է, չէ, ես հարցումս այն է։ Չէ, չեմ գիտեր։ Հա, տեղեակ եմ։ Չէ, չեմ գիտեր։ Կրնալ ալ դուք միշտ հետամուտ էք, կրնալ ալ մեզի պզտիկ բացատրութիւն կամ տեղեկութիւն մը տաք, աս Կրնանք, Դանիել, հոն զարգացնել ժանրը, քլուբ մը հիմնել, հայաստանեան flash fiction-ի քլուբ։ Ուրիշ։ Ես հարցում ունիմ։ Այո։ Ինչու մտադրութիւնը այդքան կարեւոր է։ Գրող մը, երբ որ ներշնչում մը կ'ունենայ, կը նստի, կը սկսի մտածել ինչ պիտի գրէ, ինչու պէտք է սկիզբէն որոշէ, որ ասիկա մանրապատմուածք պիտի ընեմ։ Կրնայ մանրապատմուածք ըլլալ գրածը, կրնայ եւ աւելի երկարիլ կամ ինչ որ ըլլայ։ Ինչու կարեւոր է, որ մտադրութիւն ունենայ։ Այն նոյն բանը կ'ըսենք, որ, այսինքն, կախում ունի, թէ ինքը որ ինչ կ'ուզէ ընել այդ գաղափարը։ Եթէ կ'ուզէ մանրապատմուածք ընել, մանրապատմուածք, եթէ կ'ուզէ պատմուածք ընել, բնականօրէն պէտք է, ադիկա նիւթը պէտք է զինք Չեմ գիտեր, բնականօրէն թէ, հա, թերեւս, կամ նաեւ որոշում է։ Հիմա հետեւեալ մեծ հարցումն ալ կայ, որ բան է, կան գաղափարներ, որոնք անխուսափելիօրէն վէպ են, կան գաղափարներ, որոնք անխուսափելիօրէն կը տանին պատմուածքի, կան գաղափարներ, որոնք անխուսափելիօրէն մանրապատմուածքի կը տանին, թէ կայ գաղափարը, այսինքն ադամանդը, որ դուն ուզածիդ պէս կը տաշես։ Հոն է, որ մտադրութիւնը, որոշումը կու գայ։ Աս էր, բայց նոյն բանը կ'ըսենք։ Այո։ Արդեօք Մնձուրին կրնա՞նք դասաւորել աս շարքին մէջ։ Պէտք է վերլուծել, հաւանաբար այո, բայց, այսինքն, եթէ իրեն ըսենք, որ մանրապատմուածք է, ասիկա պիտի որ ինչ կ'ուզէ թող ըլլայ, կարեւորը։ Այո, Վրէժ Արմէնին հարցումին կու գայ։ Այո, Նանոր։ Քիչ մը անձնական բնոյթ ունի հարցումս, որովհետեւ ըսիք, որ մտադրութիւն պէտք է ըլլայ։ Հա։ Չէ՞։ Ձեզի համար։ Այո։ Ի՞նչ էր, որ այդ մտադրութեան հասցուց կամ Ուֆ, լաւ բան է, բան մը, քաշողականութիւն մը, որ ունի բանը, flash fiction-ը, որ հիմա չեմ կրնար բացատրել, որ եկած է լատինամերիկեան գրականութեան մէջ կարճ պատմուածքներու, ուրեմն, քաշողականութիւնէն, այսինքն, Անա Մարիա, ատկէց առաջ, այսինքն, Կորթազար, օրինակ, եթէ մէկը կարդայ։ Ձեզի համար, այսինքն, Անա Մարիան պատճառ եղաւ, որ դուք որոշեցիք Չէ, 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 աւելի առաջ, աւելի առաջ, Անա Մարիա Շուային ծանօթացայ, երբ արդէն սկսած էի կարդալ եւ փորձեր ընել գրելու։ Ընդհանրապէս կարճ պատմուածքները, short story-ն, որ Լատինական Ամերիկայի մէջ շատ լաւ տարածուած ժանր մըն է, Բորխես, օրինակի համար, չէ, Օնեթի, ան էր որ տարաւ, եւ վերջն ալ անկեղծօրէն, ադիկա առանձին կը խօսիք, եթէ կ'ուզէք աւարտելու համար, կը կարծես որ դիւրին է, եւ յանկարծ կը տեսնես որ ժամանակդ կ'առնէ, եւ այդ ժամանակդ առնելուն մէջ հաճոյք կ'առնես։ Հետաքրքրական է, որ սպաներէնով, Սպանիոյ մէջ մեծ տարածում չէ գտած, բայց Հարաւային Ամերիկայի մէջ գտած։ Հա, սպանախօս աշխարհի մէջ։ Լեզուի հետ կապուած չէ ուրեմն։ Չէ, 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 լեզուի հետ կապուած չէ։ Ֆրանսական բաները կան։ Կրնայ ըլլալ նաեւ, որ պարզ զուգադիպութիւն է, չէ՞։ Այո։ Things happen։ Կրնայ զուգադիպ։ Շատ ենթակայ, իսկապէս որ շատ ենթակայական է, այսինքն ինչու մէկը ասիկա կը կարդայ եւ միւսը չի կարդար, կախում ունի, չեմ գիտեր, անձէն։ Exclusively անձէն, բացառաբար անձէն, այսինքն ենթակայական ընդհանրականութիւնը գրական, նայեցէք, նոյնիսկ երբ որ ժանրերը կը փորձենք որոշել, շատ դժուար է գրականութեան մէջ, որովհետեւ ամբողջ մը կայ հոստեղը։ Հիմա ամբողջը եթէ դնենք, չենք հասկնար, թէ ինչ է տարբերութիւնը միւսը, յստակացում չի գար մեր մտքին մէջ։ Ամէն պարագայի, ինչ որ Աննա Մարիա Շուան կ'առաջարկէ ընթերցողին համար, եւ որպէսզի կարենալ, կ'ըսէ, որ աւելի քան 10 մանրամատուած մէկ անգամէն չկարդալ, այսինքն 10-ը առաւելագոյնը։ Նոյնիսկ շատ է, բայց ինքը ատկէց աւելի մի կարդաք, կ'ըսէ, որովհետեւ պիտի չի կարենաք մարսել։ Կարելի չէ ամենալ։ Այո, աւելի պէտք է բան ըլլայ։ Լիմերիկները մանրապատմուածք են։ Ի՞նչ են։ Լիմերիկները 5 տողնոց պատմութիւն մըն են, որ յանգաւոր են։ Բայց եթէ յանգաւոր են, բանաստեղծութիւն կ'ըլլայ։ Կամ հայքուն։ Հայքուն։ Կրնայ, այո եւ ոչ։ Այո եւ ոչ։ Թէ մանրամատմուածքներ կան, որ բանաստեղծութեան պէս գրուած են։ Լիմերիկը անպայման պատմութիւն մը կը պատմէ։ Okay, այն ատեն այո, կրնայ ըլլալ։ Ամենէն Կրնայ ըլլալ։ Հիմա անոնք ատ դրած են, ուրիշ բան դրած են, բայց կրնայ ըլլալ։ Ուրեմն կարեւոր է խորագիրը մանրամատմուածքին մէջ։ Չէ՞, ուրեմն խորագիրը կրնայ ըլլալ անշրջանցելի, այսինքն պատմուածքներ կան, որ խորագիրի պէտք ունին, մանրամատմուածքներ, կրնայ աւելորդ ըլլալ, պէտք չի կայ խորագրի, եւ կամ ալ կրնան մանրամատմուածքին մէկ բաժինը ըլլալ։ Այսինքն ոչ թէ ընդհանուրը ըսել, այլ հոն կը սկսի մանրամատմուածքը եւ կը վերջանայ։ Եւ կան մանրամատմուածքներ, հիմա թերեւս ձեւ է միայն, խորագիրը մեծ տառերով կամ հաստագիր դրուած է, իսկ բովանդակութիւնը մէկ տող է կամ մէկ բառ է։ Ատ ալ կրնայ ըլլալ, որովհետեւ աս բանն ալ կայ, ասենք, խաղն ալ կայ, բառախաղին։ Ըսեմ նաեւ, որ կարեւոր բան է, ըսի, բայց կը կրկնեմ, որ պէտք չէ շատ նոյն թեքնիքը կամ նոյն ներշնչման աղբիւրը կրկնել, ուրուականը, չէ՞, մէկը ըրաւ, լաւ, ուրիշ մէկը եթէ ընէ, ան որ կարդացած է այդ մասին, պիտի ըսէ որ լաւ, գիտցանք, վերջը։ Twitter-ին կամ X-ին կարեւորութիւնը, չէ՞, որ ոմանք կ'ըսեն, որ Twitter-ը բան էր, մեծ մղում տուաւ մանրամատմուածքի համար։ Ճիշդ չէ, կ'ըսէ Աննա Մարիա Շուան, որովհետեւ Twitter-ը մանրամատմուածքին համար է այն ինչ որ տրցակ մը պարապ թուղթ վէպին համար է։ Այսինքն միջոցն է, բովանդակութիւնը ուրիշ է։ Ամէն Twitter գործածող մանրամատմուածքի հեղինակ չէ։ Եթէ ոչ Թրամփէն մինչեւ Միլեյ բան կ'ըլլային, մեծ գրողներ կ'ըլլային, չէ՞։ Ինչպէ՞ս։ Հիմա մէկը որ կրնայ ներշնչուիլ իրենց ըսածներէն, եւ ատոր վրայ, այո, բայց իրենց ըսածները, եանի, ներողութիւն, եանի, գոնէ ատիկա թող չըլլան։ Եւ ամենէ կարեւորը, ամենան կարեւորը, կարծեմ պէտք է իւրաքանչիւր մանրամատմուածքի հեղինակ իր ձայնը եւ իր ոճը գտնէ։ Եւ ասիկա նորէն Աննա Մարիա Շուային ըսածն է, կը նմանի, ուրեմն, բանի, ֆիլմի մը շարունակականութեան, չէ՞։ Ուրեմն, սքրիպտին մէջ, սցենարին հայերէնը ինչպէ՞ս է ճիշդ, բեմագրութիւն։ Բեմագրութեան մէջ մէկ տող մը կրնայ ըլլալ, որ, դուն ինծի բան ըրէ, կինը նստած է, ոտքի ելաւ եւ գնաց պատուհանը բացաւ։ Չէ՞, հիմա երեք տարբեր բեմադրիչներ երեք տարբեր ձեւով կրնան ներկայացնել։ Նախ դուռը, վերջը կինը, վերջը պատուհանը, նախ պատուհանը, չէ՞, տարբեր ձեւով, նոյնն ալ մանրամատմուածքին պարագային։ Godfather երեք մասերուն մէջ ալ ամէն անգամ որ նարինջ մը երեւի, մէկը կը մեռնի։ Okay, չէ, միտքէս չէր անցած։ Մահ կայ։ Նարինջին կապուած մահ կայ։ Ամէն մէկ ձեւ ունի, բան մը մուզիկ կը ներկայացնէ։ Այո։ Okay, ես հոս ամբողջացուցի տեսական, բայց շատ աւելի հետաքրքրական, քան տեսական աս բաժինը, եթէ կ'ուզէք դադար առնել։ Ուրեմն շատ վարժողական աշխատանքներ կան, բայց ժամանակը քիչ է։ Ես հետեւեալը կ'առաջարկեմ, քանի մը հատ դրած եմ եւ այդ մէկն է, կը սկսենք ամենապարզէն, չէ՞։ Ուրուականը պարապ էջ մը։ Կրնանք ուրիշ բառի մը մասին մտածել, որուն շարունակութիւնը պարապ էջ կրնայ ըլլալ։ Մէկ, կէտ։ Հա՞։ Կէտ։ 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 Չէ, դնենք, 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 դնենք։ Ցեղասպանութիւն։ Թռիչք։ Մէկ, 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 մէկ։ Ամէն մէկ բանի վրայ պիտի Եթէ պիտի խօսիք, ձեռք բարձրացուցէք։ Սկսինք, Նանսի, ի՞նչ ըսիր։ Այո։ Կէտ։ Կէտը կէտ կը դնես։ Կէտ բառը կը գրեմ։ Հա։ Չէ, կէտ չեմ դներ։ Okay։ Կէտ, այսինքն, կէն, է, դիւն։ Դիւն։ Գլխագիր գ-ով։ Չէ։ Կարեւոր չէ, բայց կէտը Ոչ։ Ոչ։ Բայց կէտը երկու իմաստ ունի։ Փորձէ, դիր, այսինքն գրեցէք, չէ՞, մէկ բանին վրայ եւ տակը պարապ ձգեցէք, եւ թող մտածուի, եւ վերջը կրնամ առնել, այդ բոլորը։ Բայց երկու իմաստ ունի, Նանսի։ Okay, ուրիշ։ Թռիչք։ Թռիչք։ Դրաւ գնաց։ Հա, բայց մէկ բան պէտք է մտածել։ Թռիչքը աչքը թերթէն վեր կը հանէ, մինչդեռ երբ խորագիրը կը կարդաս, ընդհանրապէս վար պիտի նայիս։ Օ, ասի շատ քիչ մը դախտեր եղաւ։ Անապատ։ Անապատ, թռիչք, բայց ի՞նչ բանով թռիչք։ Ազատութիւն։ Թաթա։ Okay։ Բայց հայերէնը չեմ գիտեր։ Պէտք է հայ ըլլայ, ուրեմն, դրամ պէտք է ըլլայ։ Մտածեցէք, դրէք, դրէք, դրէք եւ մտածեցէք։ Ըսաւ, բառերու վրայ աւելի Ըսէ։ Անհետացում։ Անհետացում։ Կամ անհետացաւ։ Աւելի լաւ է անհետացաւ։ Անհետացածը։ Մեզի համար շատ գէշ բառ է, չէ՞։ Անհետացածը արժանթինցիներուս համար։ Շատ Ուրիշ։ Ինչու՞։ Չէ։ Որովհետեւ 76-էն 83-ի բռնատիրութեան ժամանակ անհետացածներ կային, որ զինուորականները սինիքաբար կ'ըսէին, որ ոչ մեռած են, ոչ ողջ են, անհետացած են։ Ջեք Լեմոնի Missing ֆիլմը դիտեցէք։ Այո։ Սիդնի Լամեթ։ Չէ, հա, Սիդնի Լամեթ, այո։ Ուրիշ։ Այո։ Ինչու՞։ Ինչու՞։ Մահ։ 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 Աւելի լաւ է մեռած։ Կամ death։ Ես աս բառով կ'ուզեմ ուրիշ բանի մասին նաեւ կապել, որտեւ ըսիր, որ ընդհանրապէս, ինչ է, կամ գոյական մը պիտի ըլլայ, կամ բայ մը պիտի ըլլայ, չէ՞։ Ոչ, ոչ, ոչ վերնագիր։ Ոչ ածական մը։ Բայց օրինակ, եթէ ըսենք պարապ։ Գրած եմ։ Պարապութիւն։ Հա, պարապութիւն դրած ես։ Okay։ Տակառ կրնամ ըսել։ Տակառ։ Ոչինչ։ Բայց ասիկա գրականութիւն է, վերջին հաշուով։ Չեմ գիտեր, ահաւասիկ։ Հարցը այդ Չէ, ասիկա վարժողական աշխատանք է։ Սկսելու համար, հիմա որքանով ինչ ալ ընենք եւ աս բառերը դնենք, ինքնին ստեղծագործ բան մը պիտի ըլլայ, ոչ, որովհետեւ եղած է արդէն։ Բայց եղածին վրայ կը փորձենք կոր, այսինքն, առաջին քայլերը տալ, չէ՞, ադեր, նմանցնել։ Շնչել։ Այո։ Վազ անցաւ։ Լռեց։ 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 Ամպերը եկան ծածկեցին։ Եկաւ։ Եկաւ։ Դա կը տեսնէք, որ շատ է, բայց նորէն կ'ըսեմ, ասիկա վարժողական աշխատանք է, որովհետեւ ունինք մոդելը եւ չեմ գիտեր որքանով պիտի, հիմա կրնայ ըլլալ եւ կրնայ չըլլալ, բայց մտածենք։ Երկրորդը։ Մէկ տող տամ, չէ՞, եւ շարունակեցէք։ Չէ՞, մէկ տող տամ եւ շարունակեցէք։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ։ Այ վերջակետ, յաջորդ նախադասութիւնը ի՞նչ կրնայ ըլլալ ամբողջացնել։ Okay, լսենք քեզի։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ։ Կոյր է։ Բրավո։ Ուրիշ։ Այո։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, ան ամէն տեղ է եւ աներեւոյթ, կ'առնէ հայելիին մէջ նայող դիմագիծը։ No, դիմագիծը կ'առնէ, կ'առնէ հայելիին մէջ նայող Ղին։ Նայողին պատկերը։ Okay։ Նալոր։ Հաջորդ աշխատանքը պիտի ըլլայ որքան բառ կարելի է զեղչել ասոր մէջ։ Այո։ Ուրեմն, վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, այլ զոհին աչքերուն մէջ։ Okay, միշտ մտածեցէք, որ վերջաւորութիւնը պէտք է անակնկալի բերէ, զարնէ։ Այո։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, մութ սենեակի փայտէ տախտակամածի ճռճռոցը կը լսուի։ Այո, հոն է այսինքն։ Անի։ Ես պիտի ըսեմ, այսօր սակայն նշոյլ մը երեւցաւ։ Հետաքրքրական է։ Նշոյլ մը երեւցաւ։ Հայելին կոտրած էր։ Կոտրած էր։ Կոտրած էր։ Կտրուած էր։ Միայն կոտրած էր։ Չէ, հայելին է, որ No, կոտրած էր։ Հայելին պիտի չըսեն օրէն։ Հիմա ատոր կու գանք։ Այո։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, առտուները շատ դժուար կը պատրաստուի։ Կը պատրաստուի։ Լաւ է։ Այո։ Ես արձագանգ մը պիտի ընեմ իրեն, բայց ուրիշ բառերով գրեր էի։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ։ Ոչ հայելի մնացած էր, ոչ ալ կետ, կետ, կետ։ Այո։ Victim-ը ըսաւ։ Զոհը ըսաւ։ Զոհը ըսաւ, հա։ Հետաքրքրական է, հա։ Կամ զոհը անդրադարձաւ։ Okay։ Գիտցաւ։ Որովհետեւ վամպիրը գոյութիւն չունի։ Չեմ գիտեր, միտքս եկաւ։ Շատ, շատ, դու ինչ գրեցի։ Շատ հետաքրքիր է։ Հա, դե։ Վամպիրին պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, որովհետեւ իրական է։ Հակառակը։ Իրական է։ Կրնաս հանել որովհետեւը։ Իրական է։ Ահա։ Ինչը իրական է, չենք գիտեր, հայելին թէ վամպիրը։ Այո, ուրիշ։ Վամպիրի պատկերը չարտացոլար հայելիին մէջ, նոյնիսկ ալ հաւատացեալի հոգուն մէջ։ Նոյնիսկ քիչ մը երկար եղաւ։ Հոգին մէջ։ Հաւատացեալներու հոգուն մէջ։ Հաւատացեալներու աչքերուն մէջ։ Ուրեմն հետեւեալը կայ, եթէ հաւատացեալ ըսես, հայերէնով եթէ հաւատացեալ ըսես, ամէն մարդ պիտի Աստուծոյ հաւատացող ըլլայ, մինչդեռ քու միտքիդ մէջ հաւատացեալը վամպիրներուն հաւատացողներն են։ Հայկական mentality-ով, հայկական թեորիով։ Հայկական միտքով հաւատացեալներուն ինչին մէջ։ Վերացած է։ Okay։ Ուրիշ։ Վերացած է։ Միշտ վերացած է։ Վերացած է։ Նայեցէք, միշտ մտածեցէք նաեւ, որ պէտք է ամբողջ բան մը բանայ, չէ՞, անջրպետ մը բանայ պատմուածքը։ Ուրիշ։ Թունաւորուած է։ Բայց ինչո՞ւ այդ պարագային պիտի չարտացոլայ հայելիին մէջ։ Որտեւ չի տեսներ։ Կամ չի գար։ Կայ հայելին չկայ։ Նայեցէք, երեւցաւ։ Հա՞։ Երեւցաւ։ Երեւցաւ։ Կրցանք տեսնել, այսինքն։ Հա, կրնանք փոխել նոյնիսկ իր հաւատացեալներուն մէջ։ Չհասկցա՞ծ, նոյնիսկ իր հաւատացեալներուն։ Հայելին մէջը։ Բարելաւեցինք։ Լաւ։ Միշտ կարելի է բարելաւել։ Այսինքն, անկեղծօրէն, աս բաները դրած եմ, հիմա բանագողութիւն պիտի չըլլայ, չէ՞, որովհետեւ ես շարունակութիւնը դրած եմ իմ իսկ մէջը։ Բայց ըսելէդ առաջ կրնամ բան մը Անշուշտ, անշուշտ։ Մէկը ըսաւ այստեղ, աւելցուց, զոհը ըսաւ։ Եթէ նախադասութիւնը գրուած ըլլար, զոհը ըսաւ, վամպիրին պատկերը չարտացոլար, այս ձեւը դնելու։ Օրինակ, եւ, հա, որովհետեւ եթէ սկիզբէն դնես զոհը ըսաւ, այսինքն զոհը ուրտեղէն հանկարծ եկաւ, ով սպաննած է, արդէն զոհուած, այսինքն ամբողջ գործողութիւն մը կայ, որ այդ բան, մինչդեռ վամպիրը բան մըն է, ինքնիրենով հասկացող է։ Կը տեսնէք ինչպէս ամէն մէկ բառը իր կշիռը ունի, տեղը կը փոխէ եւ այլն։ Ես դրած էի սեւ հայելիին պարագան ուրիշ է։ Սեւ հայելիին պարագան ուրիշ է, սեւ հայելի ըսելով միտքս գնաց Black Mirror-ին։ Netflix։ Այո, Black Mirror-ին, ինչ գիտնամ։ Մենք չենք դիտած անիկա, ուրեմն։ Okay։ Աս ալ բան է, ռիսկերէն մէկն է, որ բան մը կը դնես, որ ըսել կ'ուզես եւ Բայց հոս կը մտնաս քու ուրիշ հարցի մէջ, որ եթէ միւս կողմէն նայիս կը տեսնաս, առջեւէն նայիս չես տեսներ։ Okay։ Ուրիշ հարցի։ Okay։ Բան, կարելի է պեղել։ Ասիկա ուրեմն վենեսուելացի գրող Գաբրիել Խիմենես Էման, որ գիրք մը ունի, մանրամասնուած են, կ'ըսեն Los mil y un cuentos de una línea, մէկ տողով 1001 պատմուածք, 1001 պատմուածքներուն աս մէկ տողովն է որ դրած է, ուրեմն հետեւեալը կ'ըսէ. «Մարդը անտեսանելի էր, բայց ոչ ոք անդրադարձաւ անոր»։ Nadie se dio cuenta. Era invisible, nadie se Era invisible, el hombre era invisible, pero nadie se dio cuenta. Մարդը անտեսանելի է, բայց ոչ ոք անդրադարձաւ անոր։ Այո, այո։ Անիկա պիտի, այո։ Անոր հետ հաջորդը պիտի գրենք։ Հիմա մէկ հատ նոր մը կայ, որ հետեւեալն էր, որուն մէջ պէտք է աշխատինք, չէ՞։ Ո՞ւր դրած էի այդ մէկը։ Լաւ, ասիկա գրեցէք։ Սկսայ գրել, ստորակէտ, բայց, ստորակէտ, ընթերցող, ստորակէտ, պիտի անդրադառնաս, Հարցման նշան։ որ որոշեցի չշարունակել։ Նայեցէք նաեւ բաները, կետադրութիւնը, բանին պարագային մանրապատմուած մոռցայ ըսելու, շատ, շատ կարեւոր է։ Նորէն, սկսայ գրել, ստորակէտ, բայց, ստորակէտ, ընթերցող, ստորակէտ, պիտի անդրադառնաս, որ որոշեցի չշարունակել, վերջակէտ։ Եւ վարժութիւնը հետեւեալն է, ի՞նչ կարելի է զեղչել։ Անդրադառնաս հարցման նշանով է։ Չէ, պիտի անդրադառնաս, որ որոշեցի չշարունակել։ Պիտի անդրադառնաս հարցականով։ Ոչ, ոչ։ Պիտի անդրադառնաս, որ չշարունակել եւ պարապ ձգել վարը։ Սկսայ գրել, պիտի չշարունակեմ։ Կարելի է։ Կրնաս բառերը, այսինքն հոլովոյթները փոխել, չէ՞, բառերուն։ Չէ, ես եղածին պէս կը պահէի, այսինքն առաջարկ անիկա է, եղածին պէս պահել, նայիլ որքան բառ կարելի է մէջէն հանել եւ պահել մանրամասնուածքը։ Հետեւեալ ձեւով, սկսայ գրել, չշարունակել, չըլլար, բայց իմաստ չունի։ Կրնայ ըլլալ ստորակէտ որոշեցի չշարունակել։ Այո։ Բայց ես հարցում ունիմ։ Ես հարցում ունիմ։ Բառերը որ կը զեղչենք, առաջին միտքը, որ սկսայ գրել, բայց ընթերցող պիտի անդրադառնաս, որ չշարունակեմ կամ ինչ որ է։ Որ որոշեցի չշարունակել։ Այդ միտքէն փոփոխութիւններ արտօնուած է, թէ ոչ պէտք է որ ինքնաբերաբար հասկնալի ըլլայ ինչ որ առաջին տողին մէջ ըսի։ Այո, ուրեմն եթէ կարելի է, բայց վարժողութեան մէջ ոչ։ Բայց չշարունակեցի, նոյն բանը չէ, ինչ որ է ընթերցողին գաղափարը։ Պէտք է ընթերցողը բառը պէտք է պահուի։ չէ՞։ Սկսայ գրել ընթերցող, Պայման չէ ըսել։ Որոշեցի չշարունակել։ Եթէ ըսես պիտի անդրադառնաս, Պէտք չէ, պէտք չունիս։ Նո, կ'ըսեմ, որ ինչ կը նշանակէ աս նախադասութիւնը, բան մը չի նշանակեր։ Պիտի ըսէի, բայց պիտի չըսեմ, բայց վերնագիր մը ըլլայ նէ, կրնաս ատոր վրայ հետեւցնել։ Կամ ոչ։ Կամ ոչ, ինչ, այսինքն, պարապ էջի պէս է։ Ուրեմն յաջող չէ։ Ուրեմն յաջող չէ։ Այո։ Այսինքն, ամէն մարդ կրնայ, հիմա ատոր կու գանք, չէ՞, ինչպէս գրել։ Մէկը կրնայ գրել, ամբողջ բաժին մը կայ աս գիրքին մէջը, որ կ'ըսէ, որ ինքը ինչպէս, արդէն կարծեմ հինգ-վեց գիրք ունի, ինչպէս կը որոշէ գրածները հրատարակել եւ ինչ կ'ընէ։ Ուրեմն շատ կարեւոր է, եւ որ գրուի, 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 կրկին եւ կրկին ընթերցանութեան ժամանակ ըսել, որ կ'արժէ ասիկա հրատարակել, թէ աւրել։ Չեղաւ։ Հա, այսինքն, ատ ալ բան մըն է, վարժութիւն։ Շատ դժուար է, որ մէկը իր գրածը ըսէ, որ Քաֆքային պէս պիտի այրեմ բոլորը, չէ՞։ Ինտրան։ Ինտրան։ Բայց նորէն ես կ'ուզեմ անպայման ամէն ըսածս գրել եւ դնել, թէ կ'ուզեմ գրել բան մը, որ, ինչ գիտնամ, ինձմէ զատ ուրիշներ, եւ անշուշտ հրատարակելէն առաջ, չեմ գիտեր, լաւ է նաեւ տալ քանի մը հոգիի, որ իրենք կարդան եւ կարծիք տան, որ երբեք վերջնականը պիտի չըլլայ, երբեք անպայման ամենէ լաւը պիտի չըլլայ, բայց մանաւանդ մանրապատմուածքի պարագային կարեւոր է ընթերցողներուն տպաւորութիւնը, որովհետեւ մանրապատմուածքը նաեւ տպաւորութիւնն է, որ վէպէն անդին, չէ՞, վէպը կ'ապրիս, վէպին, նոյնիսկ պատմուածքը կայ, բայց տպաւորութիւնը շատ կարեւոր է։ Ուրեմն նաեւ այդ մէկը ենթակայականօրէն պէտք է ըսել, որ կ'ուզեմ պահել ասիկա, թէ բան մը ըսի հոստեղը, ստեղծագործեցի, թէ գաղափար մըն էր, որ եկաւ դրի եւ, այսինքն, գրելու համար գրել չէ, ոչ ալ հրատարակելու համար հրատարակել։ Շատ կան, շատ, շատ, օրինակ, ես շատ, շատ, շատ գրած եմ, բայց եթէ օր մը պիտի հրատարակուի, վստահ եմ, կէսէն պակաս կ'երթայ, կէսէն պակաս կ'երթայ։ Այո։ Ընթերցող, գրելիքս պիտի չշարունակեմ։ Հա։ Հա։ Լաւ է։ Հրամայական չէ՞ ասիկա։ Թէ առաջին միտքը կայ, եւ թէ ամէն ինչ ըսուած է։ Այո, լաւ է, շատ լաւ է։ Ես ալ Բայց բառերը փոխուեցան։ Կարեւոր չէ։ Բայց կ'ըսեմ, որ Զեղչեց։ գրելիքս ըսուեցաւ, բայց Շարահիւսութիւնը փոխեց։ Շարահիւսութիւնը փոխեց, ուրիշ բառ ալ փոխեց։ Չէ։ Չէ։ Գրելիքս աւելցուց։ Okay։ Կարելի է ըսել, ինչպէս էր մէկ հատ ալ։ Ընթերցող, գրելիքս պիտի չշարունակեմ։ Բայց գրելիքս եւ սկսայ գրելը Տարբեր են, հոն ալ կայ։ Գրածս պիտի չշարունակեմ։ Գրածս պիտի չշարունակեմ։ Այո, գրելիքս չէ, գրածս։ Որ կը նշանակէ բան մը սկսայ եւ կէս ձգեցի, այո։ Այսինքն գրելիքը կարելի չէ շարունակել, որովհետեւ դեռ չէ գրուած։ Ճիշդ, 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 ճիշդ։ Գրածս պիտի չշարունակեմ։ Այսինքն կը տեսնէք, այսինքն որքան պէտք է ուշադիր ըլլալ իւրաքանչիւր բառին, չէ՞, իր տեղը, փոխանցելիք տպաւորութիւններ, այո, ընկերուհի։ Ես ասիկա ինչու կը սիրեմ, սկսայ, չէ, ընթերցող, ըսելիքս պիտի չշարունակեմ, կամ չէ, գրածս, գրածս։ Ընթերցող, գրածս։ Որովհետեւ առաջինը, երբ կ'ըսէ սկսայ գրել, բայց որոշեցի չշարունակել, ատեր։ Կրնայ նամակի մէջ ըլլալ։ Սեդային ըսածը ընթերցողին ուղղուած է։ Ատոր համար ես աւելի հաւնեցայ։ Այո, որովհետեւ անիկա մանրապատմուածք է, միւսը նամակ է։ Այո, առաջինը նամակ է։ Բայց ընթերցողը պիտի Ես քիչ մը համաձայն չեմ, որովհետեւ երբ որ բան մըն է գրուած թուղթի վրայ եւ կը կարդաս, եւ երբ որ կարդաս, ուզես չուզես, ուրիշ բան չես, ընթերցողն ես։ Ուրեմն ինչու այդ ընթերցող բառը կարելի է աւելորդ համարել։ Կարելի է։ Ես անձնապէս շատ կը գործածեմ, բայց կարելի է, ինչու չէ։ Որովհետեւ արդէն անոր կ'ուղես կոր խօսքը։ Ինչէն գիտես։ Գրես կոր, մէկը պիտի կարդայ։ Դու քեզի կ'ըսես կոր, գրելիքս պիտի չշարունակեմ։ Այո, բայց եթե գրես, գրելը չշարունակես։ Ես կարծեմ ընթերցողը պէտք է։ Նաեւ ընթերցող բառը հայկական իրականութեան մէջ իւրայատուկ բան մը ունի, չէ՞, զգայնութիւն մը ունի, որ ընդհանրապէս հայ գրողները Սփիւռքի մէջ ընթերցող կը փնտռեն։ Չէ՞։ Ընթերցող կը փնտռեն։ Ուրեմն ընթերցողը տեղ-տեղ դնելը նաեւ կոչ ուղղելն է, որ, հա, այո։ Սկսայ գրել, անդրադարձայ, որ ընթերցող չունիմ, չշարունակեցի։ Բայց լաւ, ասոր բանը ի՞նչ է, ի՞նչ կ'ըսեն։ Միայն թէ լաւ, այդ բոլորէն յետոյ հարց պիտի տաս, որ բան ունեցաւ, անդրադարձաւ, ազդեցութիւնը, շոքը, բան մը բանալը, ան է, այսինքն նոյնին կու գանք, որ կարելի է կարճ գրել, բայց ամէն կարճ գրութիւն մանրապատմուած չ'ըլլար։ Անիկա նորէն նամակի մէջ կ'երթայ։ Կրնայ երթալ, հա։ Պիտի գրէի, պիտի ըսէի, բայց չըսի, մէկը ըսաւ այն ատեն, պիտի ըսէի, բայց չըսի, պիտի չըսեմ։ Վերջը կ'ըսես, բայց ատիկա նամակին մէջ ուրիշ բան է։ Եկաւ ստորակէտ, դզաց ստորակէտ, այո, դզաց։ Դզաց։ Ստորակէտ, խայթեց, վերջակէտ։ Երկրորդ տողը, երկրորդ տողը։ Այո, այո։ Երկրորդ տողը։ Ինքնածեծվրտուք։ Ինքնածեծվրտուք։ Ստորակէտ։ Աշխարհ մը քերուըտուք։ Վերջակէտ։ Ասոնք մէկը միւսին հետ կապ չունի։ Երկրորդ տողն է։ Երրորդ տողը։ Քերուըտուք։ Հա, ելլա գրէ, վերջը Վրէժը կը սրբագրէ։ Խայթելէն ետքը քերուըտուք։ Երրորդ տողը։ Առաւօտեան փութ։ Պատին վրայ կաթիլ մը արեան լիճ, վերջակէտ։ Արեան լիճ։ Լիճ։ Մեռցուց։ Մեղուն մեռցուց։ Okay, խորագիր մը։ Խորագիր։ Խորագիր։ Մեղուն։ Այո։ Կաթիլ մը մեղր։ Դրէք, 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 վերջը կը խօսենք։ Կաթիլ մը մեղր։ Ճանճի մը, հա, նորէն։ Լաւ, կարծեմ ամէն մարդ ըրաւ ընելիքը։ Okay, ո՞վ ունի խորագիր մը։ Ճակատագիր։ Ճակատագիր։ Ես չէ։ Okay։ Ճակատագիր։ Մեղուն։ Այդ չէ, որուն ճակատագիր։ Մեղուն քիչ մը զօրաւոր է։ Մեղուն։ Հա, բայց, Վստահ չեմ։ Հա, մեղուն արիւնի բան չի ձգեր։ Է, բայց մժեղն է անիկա։ Մէկ բառով պէտք է։ Չէ, ուզածնուդ պէս։ Փորձեցէք մէկ բառով նախ, որքան կարճ աւելի լաւ։ Արեան լիճ։ Վախ, վախ, վախ։ Կրնամ ըսել։ Մտիկ ընենք իրարու։ Այո։ Այո։ Հասկցայ եւ երկար մը այտին վրայ։ Հասկցայ։ Արեան հատուցում։ Արեան հատուցում։ Ուրիշ։ Ազգային հարցի վերածել։ Ուրիշ, ուրիշ, ուրիշ։ Պարտութիւն։ Այս օրերուն ատ բառը քիչ մը բան կ'ըլլայ։ Բայց ինչ։ Հասկցայ, բայց խորագիրը աւելի ծանրակշիռ է, քան ան թեթեւութիւնը, որ Այո, Նանսի։ Բալիսեան ճշմարտութիւն։ Կարմիր գետը։ Կարմիր գետը, բայց լիճ է։ Okay։ Ես այսօր գետ Հա, այսօր գետը։ Գետը զբաղած ես։ Լաւ, լաւ, քիչ մը բանը, ինչ կ'ըսեն, ժենեզը պատմեմ, ծննդոցը, ասոր, որ շատոնց մտքիս մէջն էր, առաջին տողը, այո, բանն է, ուրեմն, հայացումն է, veni, vidi, vici, չէ՞։ Եկաւ, տեսաւ, յաղթեց։ Ընդհանուրը անձնական, այսինքն ամենապարզ փորձառութիւնն է, գիշերը պառկած կ'ըլլաս, մժեղը կու գայ, կը սկսիս ինքզինքիդ զարնել, չես յաջողիր, կը խայթէ։ Առտուն պատին վրայ կը տեսնես մժեղը, վրէժ պիտի լուծեմ կ'ըսես, կը դնես մէկ հատ, արդէն բանը եղած է, արեան հետքը, եւ եթէ մօտենաս, լիճի կը նմանի, չէ՞։ Երկրորդ տողը փորձեցի բառ մը ստեղծել, ինքնածեծուըռտուք, չէ՞, ինքզինքիդ կը զարնես։ Մեռցուցի, չեմ գիտեր ինչ, գնաց, նորէն եկաւ, տզաց, վերջաւորութեան խայթեց, եւ աշխարհ մը քերուըտուք, եա, խայթելէն վերջը կրնաս նէ, մանաւանդ կարգ մը բաներուն, որոնց արիւնը քաղցր է։ Եւ վերջինը, առաւօտեան բախտ ունեցար, կրցար մեռցնել։ Պատին վրայ կաթիլ մը արեան լիճ, երկու բան կայ հոստեղը, կաթիլ մը մեղրը կայ, յիշեցուց, կաթիլ մը եւ այլն, եւ արեան լիճն ալ, veni, vidi, vici-ին, աս ժենեզը եղաւ եւ իրաւ շատ ժամանակ առաւ ասիկա գրելը։ Անկեղծօրէն ես երկու բան մտածած էի խորագրին համար, մէկը մժեղի մը կեանքը, չէ՞, միւսն ալ վրէժ, վրէժ, առտուն վրէժդ կ'առնես, կարծես թէ բան մը պիտի փոխէ ատիկա։ Արեան հատուցումը շատ լաւ էր, չէ՞։ Պարզապէս բան կ'ընեմ, որ Կրնա՞մ հարցում ընել։ Այո։ Բրավո, Սարգիս։ Մի քանի անգամ ըսիր, որ այս բառերը կը յիշեցնեն, ըսենք, ֆիլմը կամ ուրիշին մէջ գրած բանը եւ այլն։ Ասի քու ոճդ է կամ բան մըն է, որ պէտք է ըլլայ։ Չէ, բան մը պէտք չէ ըլլայ։ Կ'ըլլայ այն ինչ որ կ'ուզես, որ, բայց ես անձնապէս գրականութիւնը չեմ անջատեր ողջ մնալէդ եւ, բան, դիտելու կարողութենէդ։ Երէկ կը քալէինք կոր, ուրեմն, հին շէնք մը, որ Մոնրէալի կեդրոնը կար, եւ ետեւը աստիճաններ կան, չէ՞, որ եթէ հրդեհ առնէ, կ'իջնես աստիճաններէն, աստիճանները այնքան խարխուլ էին, որ ըսի, որ կրնամ ըսել, որ հրդեհի պարագային կը յանձնարարուի չգործածել։ Օրինակի համար, չէ՞։ Վերելակներուն պէս։ Do not use the stairs. Use the stairs, չէ՞։ In case of fire, do not use the stairs. Օրինակի համար։ Կամ չեմ գիտեր, ասիկա դեռ մտքիս մէջն է, ուրեմն, գործի գացած ժամանակ մեծ պողոտայ մը կայ, որուն կարմիր լոյսը երեք կողմէն կու գան։ Օթոները ուշ կը վառի, մինչեւ որ անցնին։ Եւ երբեմն կը պատահի, որ մէկ կողմէն օթոները չեն հասնիր, եւ մէկը, ուրեմն, հերոսութիւն կ'ընէ, կ'անցնի, եւ օր մը կին մը ըրաւ այդ հերոսութիւնը, եւ ճամբուն կէս տեղը կեցաւ։ Հա, եւ անշուշտ ամէն մարդ բաները, սելյուլերները հանած էր, նկարեր, որ երբ պիտի զարնուի կամ ինչ պիտի ըլլայ։ Ոտքով կամ Ոտքով, ոտքով։ Չորս կողմէն կ'անցնին, որ կեցած է, չի գիտեր, ոչ կրնայ ետ երթալ, այո, ոչ կրնայ աջ բանէն, Ռետիրոյէն մինչեւ Շերաթոն, այդ բանին որ կ'անցնիս, Շերաթոն օթելը, այդ տեղը, եւ դիմացը բան ալ չի կայ, լոյսը աւրուած է, ուրեմն մէջտեղը կեցաւ։ Հիմա ատիկա պատկեր մըն է, չէ՞։ Ատոր վրայ ինչեր կրնաս երեւակայել, այդ բան մը չեմ երեւակայած, բայց այդ պատկերը կայ։ Ըսածս ան է, որ այո, եթէ գրելու տրամադրութիւն կայ, կը կարծեմ, որ առօրեան այնքան բան կու տայ, ինչ կ'ըսեն։ Պատկերին վրայ կարելի է շատ բան գրել։ Բայց ներողութիւն, իմ հարցումս, օրինակ, կաթիլ մը, չէ՞։ Դուն կ'ըսես, որ կը յիշեցնէ կաթիլ մը մեղր։ Այո։ Միւսը, երբ որ ուրիշ գրուածքներու մասին, այո, շատ, շատ, կապ կը ստեղծես։ Շատ, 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 այսինքն ուրիշ գրուածքներէն նոր բան մը մէջտեղ կը հանես, եւ լաւ է ատիկա, ինծի համար բան չէ, բանագողութիւն չէ, այնքան ատեն որ կը յիշես, որ ատիկա ուրտեղէն եկած է, հստակ է, չէ՞, այնպէս որ այո, ֆիլմերը շատ բան են, այսինքն ներշնչման աղբիւր են, տեսարաններ շատ ներշնչման աղբիւր են, երբեմն գրութեան մէջ մէկ տող մը կրնայ ներշնչման մեծ աղբիւր ըլլալ, կարեւորը ուշադիր ըլլալն է։ Այսինքն, ասիկա ոչ միայն մանրապատմուածի, բանաստեղծութեան պարագային ալ է։ Այսինքն, կրնաս բանաստեղծութիւն մը գրել, տեսնելով, չեմ գիտեր, Բոդլերի նման բան մը, ձիու դիակ մը, որ փտտելու սկսած է ճամբուն վրայ եւ ատոր վրայ բանաստեղծութիւն գրած է։ Դիտելու կարողութիւն, observation, ատիկա շատ, շատ բան է։ Լաւ, եկէք աս բան, այս վարժողութիւնն ալ ընենք, որ հետաքրքրական բառախաղ մըն է նաեւ։ Գրենք երազահան, չէ՞, որ գիտենք ինչ է երազահանը, չէ՞։ Քիչ մը ժամանակ պիտի առնէ, ասիկա անոր համար աւելի ժամանակ պիտի տանք, թերեւս ամենաերկար վարժողական ծրագիրը ըլլայ։ Երազ բանը, արմատը կամ բառը պահելով, եւ ահանէն մէկ գիր փոխելով, քանի մը բառ գտէք եւ ատով մանրապատմուածք մը ըրէք։ Մէկ գիր պէտք է ելլէ։ Մէկ գիր, երազէն յետոյ։ Հանել թէ փոխել։ Փոխել, մէկ գիր փոխելով, երկու-երեք հատ բառ կազմեցէք, նոյն երազայով, եւ եթէ կրնաք, մանրապատմուածք մը ըրէք։ Քանի՞ տառ կրնանք աւելցնել։ Մէկ։ Մէկ։ Մէկ հատ կը հանես, մէկ հատ կը դնես, եւ երազին չէք դպնար։ Այո։ Մէկ հատ հանելէն յետոյ մէկ հատ կրնաք դնել։ Այո, այո, մէկ հատը փոխել, որպէսզի երազահանը ուրիշ բան մը ըսի։ Հանէն, հան բաժինէն մէկ տառ պէտք է փոխուի։ Այսինքն մանրապատմուածքը վերջը կը գրէք, բայց փորձենք քանի մը բառ ստեղծել երազայէն յետոյ։ Կա՞ որ երկու հատ ունի։ Կան որոնք երկու։ Այո։ Հինգ հատ։ Մարդ կայ որ վեց հատ ունի։ Սկսայ ես։ Երեք հատ, ես երեք հատ ունիմ, մէկ հատ ալ նոր ունիմ, չորս։ Բայց առանց գրելու։ Չէ։ Միտքիս մէջ է, Տիրին Իսկենեանը հինգ հատ ունի։ Հինգ հատ նոր։ Մէկ վայրկեան։ Նոր։ Նոր։ Չէ, նոր չէ, հինգ հատ գոյութիւն ունեցող։ Սկսինք։ Որմով, ով հինգ հատ ունի։ Արագ կը գտնեմ։ Սկսինք։ Ով որ նոյն բառը ունի, ձեռքով նշան մը։ Այո։ Այո։ Երազաբան։ Այո։ Երազարան։ Այո։ Երազահեն։ Չէ։ Ոչ։ Երկու տառ փոխեցի։ Երկու։ Չէ, չէ, ճիշդ է։ Չէ, ճիշդ է, երազային մէկ տառ է։ Միայն այբը է։ Ա, չէ, մէկ տառ փոխեց։ Մէկ տառ փոխեց։ Ան, ան, էի փոխեց։ Հենն է ուրեմն։ Հեն, հեն։ Հեն, երազահեն։ Հեն, հեն, այո։ Որ կը նշանակէ pirate, երազներ գողցող։ Երազահուն։ Երկու տառ։ Ուй է, ուй է, ներողություն։ Ուն, միայն արեւելահայերէնի մէջ ուն երկու տառ է։ Ուզես չուզես երկու։ Okay, երազահին։ Եկեք երազահուն, հա։ Քալեցնենք։ Երազահատ։ Երազներ կտրող։ Հատեր է։ Չորս հատ ունի։ Այո, երազահատ։ Շատ լաւ։ Կամ որ ուրիշ։ Այսինքն, աս եղածներէն ուրիշը մի գտնեք, ինչ նախադասություն կազմեցիր ասոնց։ Չէ, չէ, առանց, ադիկա հիմա չենք ըներ, հիմա բառերն են։ Միայն արագ ու կարելի է կրկնել, որ եթե Երազաբան ըսաւ։ Երազամահ։ Ըլլայ։ Okay, անգամ եւս տիկին Իսկենեան ձեր բառերը։ Այո։ Երազաբան։ Այո։ Երազարան։ Այո։ Երազահեն եւ երազահատ, որովհետեւ երազահունը չընդունուեցաւ։ Okay։ Okay։ Լաւ, եթե մեկը աս բառերէն մեկը ունի, մի դնեք։ Այո։ Երազամահը ավելցաւ։ Չըլլար, որովհետեւ Չըլլար, երկու բառ փոխ։ Հա, երկու հատ փոխուեցաւ։ Չէ, հա, հոն, հոն եկաւ։ Այո, այո։ Երկու տառ փոխուեցաւ։ Չեղաւ։ Երազավանը ես ալ ունիմ։ Ինչ ըսել է, Լաւ, մեկ, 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 մեկ։ Երազա։ Վան։ Պէտք է անպայման Երազավան ինչ է։ Պզտիկ գիւղ մը երազներու։ Անի։ Երազական։ Երազական։ Երազականը ես ալ ունիմ։ Ուրիշ։ Երազահին, ոչ թէ հեն։ Հին։ Երազահին։ Ես երազահին ինչ է։ Հինը երկու։ Հիմա եկէք մէյ մը գրենք, վերջը կը նայինք։ Չէ, իմաստ պէտք է ունենայ։ Երազագին։ Երկու տառ է։ Okay, մեկ աստեղ, տառ։ Աստեղ։ Երազատան։ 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 Տան չի կրնար ըլլալ։ Այո, երազատան չըլլար։ Տունին հոլովուած ձեւն է, չըլլար։ Տունը արդէն երկու տառ։ Երազաման։ Երազաման։ Ինչու՞։ Երազահամ, այո։ Նենսի, երազագէտ։ Երազահամ։ Երազահամ լաւ է, ուրիշ։ Երազանք։ Երազանք։ Չըլլար։ Երազահամ։ Չըլլար, պայմանը չէ։ Չէ։ Մէկ գիր երազահանին մէջ փոխելով։ Գարեգին։ Ըսուեցաւ։ Երազաբան ըսուեցաւ, երազներ բացատրող։ Երազահաճ։ Երազահաճ։ Մէկը երազական ըսաւ։ Այո։ Երազահին։ Այո, երազահին։ Երազավան ինչ է։ Ի՞նչն է երազահին։ Երկու գիր փոխեցի։ Երազահար կարելի է։ Բան է, չէ։ Երազահարը շատ է։ Երազներէս Երազացան։ Երազացան աղուոր է։ Արեւահար գիտէք ինչ է։ Երազահար, երազներէս զատուած։ Մէկ հատ լաւ հոս ալ եղաւ, երազացան։ Հա, ան ալ հետաքրքիր։ Նիկոլ Փաշինյանն է։ Բայց ատիկա երազ չէ ցանածը։ Մղձաւանջ է։ Նորէն գացիք քաղաքականութիւն։ Ահա, մի քաղաքականացնէք զինք։ Ուրիշ։ Երազացան։ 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 Չէ, ցան։ Երազ ցանող։ Կամ երազի ցանկ։ Երազացան կամ երազի ցանկ։ Երազ ցանել։ Ռիտա։ Երազահետ գրեր էի։ Երկու գիր է։ Եչ եւ դուն։ Երազամահ։ Հետ։ Երկու գիր փոխեցի։ Հիմա պատմուածք գրեցէք։ Կեցիր, մեկ բառ կ'աւելցնեմ ես, դրածներուս մէջ որ չըսուեցաւ, երազասան։ Չէ, երազասան։ Երազներ ցանողը։ Սան, սան, սան։ Ս-ով, ցանը ըսուեցաւ։ Սան զաւակ։ Այսինքն երազի զաւակ։ Կամ երազ ըսող։ Երազ ըսող։ Երազ ըսող։ Ասան, ասան։ Երազասան։ Երազասան։ Եանի բան, ինչ կ'ըսեն, տալավերաճի, անանկ բան։ Լաւ, նայեցէք։ Օրինակ, ինչու համար ասիկա։ Մէկ բառը կարելի է առնել, ասանկ խաղ մը ընել, եւ այդ բառերու շարքով մտածել մանրապատմուածքի մը մասին։ Հիմա փորձենք երեք բառ առնելով երազի հիման վրայ գրել կարճ գրութիւն մը, որ չեմ գիտեր եթէ մանրապատմուածք պիտի ըլլայ, ատիկա վերջը կ'որոշէք։ Երեք բառ։ Երեք բառ, հա։ Չորս ալ ըրէ։ Երեք կամ չորս։ Այո, սկսինք։ Հա, այսինքն աս բառերուն վրայ կարելի է աւելցնել։ Նոր բառեր ասում։ Նախ մէկը, այո, խնդրեմ տիկին։ Երազահանս ներշնչեց երազական ըլլալ, ապարդիւն երազահատ էի։ Եղաւ ասիկա մանրապատմուածք, բայց բանաստեղծական մանրապատմուածք։ Հա։ Աղուոր է։ Ուրիշ։ Բրավո։ Այո։ Երազավանի երազականը երազը պատմեց, յետոյ երազահանը այրեց։ Երեք բան։ Չորս։ Այո։ Ուրեմն խորագիրը մէկ հատ գործածած է, ուրեմն խորագիրը երազահան, իսկ տեքստը՝ երազահար արթնցայ, երազահանը գոցեցի։ Այո, Շանթալ։ Գոցեց, աղուոր էր։ Երազասանը ըսաւ դուրս ելիր, երազահատ եղաւ, երազացան եղաւ։ Երազահատ եղաւ, երազացան եղաւ։ Ուրիշ։ Այո։ Երազաբանը երազագինը ճշդեց երազահանին։ Բայց երազագինը չեղաւ։ Երկու տառ է։ Մէկը երազագիր ըսաւ, բայց նորէն երեք։ Նորէն երեք տառ է։ Երեք տառ է։ Երազագին բանը, բառը երկու տառ փոխած է։ Հիմա նայեցէք, նայեցէք, կրնաք ուզածնուդ պէս փոխել եւ ուրիշ բան մը գրել։ Այս վարժութեան պայմանները դրած ենք, ըսենք։ Ասանկ կը խաղանք, որ խաղանք։ Անկարելի է։ Մի խարդախէք։ Ոչ թէ որ անկարելի է, պարզապէս աս վարժութեան համար չէ։ Հա, աս է, անի։ Երեք հատը պէտք է գործածենք։ Երազահին երկիր, դարձած երազավան աւան, առաջնորդեց Դարձած երազավան, աւանը պէտք չի գայ։ Ճիշդ։ Դարձած երազավան, հա, առաջնորդեց երազահաճ աշխարհ։ Երազահաճ, Երազահաճ։ Երազահաճ։ Եղաւ, նոր բառ մը գտանք, երազահաճ։ Կար արդէն։ Կար, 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 կար։ Լաւ է։ Բայց նորէն եղաւ։ Այդ մէկ բառը միայն պէտք է անել։ Ջ, նոյին տեղը ջ է դրաւ։ Երազահաճ։ Ոչ, երազահան, երազահաճ։ Միայն նուն կը փոխուի։ Նուն հանեց, ջ դրաւ։ Երազահաճ։ Նանսի։ Երազեց։ Չեմ բերած։ Ներկայացաւ։ Երազանուն էր, no, ներկայացաւ։ Երազանուն էր ան։ Երազահին բուրմունք մը գրաւեց երազական աշխարհս։ Բանաստեղծութիւնն Բայց երկու-երեք գիր փոխած։ Ես առաջինն, ես առաջին մասի առաջինը։ դժուարութիւն ունիմ։ Ներկայացաւ։ Երազանուն, ես ասի Ասիկա չի կար։ Չէ, չի կրնար։ Չըլլար, Չէ, չէ։ Եւ երկու գիր փոխեցի, բայց երկու գիր փոխեց։ Երազանուն։ Աս խաղին մէջ չըլլար։ Հաջորդին։ Աս խաղին մէջ չըլլար։ Այո։ Ուրեմն, վերնագիրը երազահաւ։ Երազավանի մէջ երազական գոյութիւն մը ըստ երազահանին։ Այ նորէն կ'ըսէ։ Հա, կ'ըլլայ, կ'ըլլայ։ Երազահաւ։ Երազավանի մէջ երազական գոյութիւն մը ըստ երազահանին։ Բան մը չի նշանակեր, բայց եղաւ։ Չէ, ինչու, երազահանի մէջ կարդացեր աս երազահաւը ամենէ բանն էր։ Բայց ասիկա խարդախութիւն է, Վրէժ։ Դուն գրող ես։ Ռիտա։ Ռիտա, հատը։ Շատ կարճ է։ Երազահան բացի, երազաբան ըլլալու, երազահար եղայ։ Very nice. Բրավո, Ռիտա։ Եւ մէկ հատ ալ, մէկ հատ ալ կարդա։ Երազահան բացի, երազաբան ըլլալու, երազահար եղայ։ Այո, լաւ է, այո։ Կրնաս մէկ բառին տեղը երազասան ալ ըլլար, երազահան բացի, երազասան ըլլալու համար, երազահար, ալա կարելի է։ Այսինքն կարելի է խաղալ։ Որովհետեւ արդիւնքը անակնկալ է։ Շատ աղուոր է, երեք բառով։ Եւ երեք անգամ գործածելով պատմուածք մըն է։ Բրավո։ Այո, այո։ Շարունակական է, բրավո։ Լաւ, ես քանի որ ըսիք երկու-երեք հատ գրածներս կարդամ եւ վերջը աւարտենք ըսելու համար, որ, այսինքն, ինչու համար նաեւ այս մանրապատմուածքը, այսինքն, ինչ կը բերէ մեզի։ Չէ, չէ, որովհետեւ շատերը, այսինքն, հրատարակուածներ կան եւ չհրատարակուածներ կան մէջը, որ չեմ գիտեր, եթէ պիտի հրատարակուին։ Առաջինը, որ գրեցի իսկապէս, բանին, Սանանին, Սոնիա Սանանին մէկ բանաստեղծութենէն բաժին մը գողցայ, բայց անշուշտ չակերտի մէջ դրի։ Բանաստեղծութեան մէջ այդ բանը, բաժինը, ինքը կ'ըսէ՝ «Կօշիկներս հագայ, մտայ անկողին», որ ինքնին բան մըն է, ֆանտեզի մըն է, չէ՞։ Ուրեմն, խորագիրը դրած եմ «Երկար ճամբայ»։ Գիշերը, չակերտուած, կօշիկներս հագայ, մտայ անկողին, չակերտները գոց, եւ քնացայ։ Վերջակէտ, նոր տող, առաւօտուն քալելէն յոգնած արթնցայ։ Բան մը ըսել չուզեր, բայց։ Չէ, շատ բան կ'ըսէ։ Ամբողջ գիշերը քալած է երազի մէջ։ Հիմա երազահանին պիտի երթանք։ Հասկնալու համար։ Շատ աղուոր է։ Ասիկա քիչ մը, այսինքն աւելի մանրապատմուածքը քիչ մը աւելի է, ոչ թէ երկու տողով։ Կը կարդամ առանց ըսելու նոր տողը եւ այլն ուր է, ուրեմն Աստուծոյ ղրկածը։ Ալլա բադ կ'ըսեն, յա։ Ուրեմն Թոնի Նապոլեոնի միջին կարողութեամբ մաֆիոզ մըն էր։ Այդ առաւօտ քաղաքի կեդրոնամասին մէջ գտնուող իր գրասենեակին մէջ նստած կը սպասէր իր տղոց գիշերային ընթացիկ արշաւի վերադարձին։ Մինչ այդ, հեռուստատեսիլէն կը հետեւէր օրուայ գլխաւոր լուրին։ Տարիներէ ի վեր փնտռուած խիստ վտանգաւոր ահաբեկիչ մը վերջապէս ձերբակալուած էր։ Ահաբեկիչը, կ'ըսէր լուրերու հաղորդավարը, չակերտ, կը ծրագրէր լայնածաւալ գործողութիւն մը, ենթադրաբար զանգուածային քանդումի, երեք կէտ, կը շարունակուի լուրը։ «Պոս», յանկարծ գրասենեակէն ներս մտաւ իր տղոցմէ մէկը, «չես հաւատար, ամբողջ քամիոն մը, Աստուած ղրկեց»։ Ներողութիւն, բոզի զաւակ արաբ մըն էր վարորդը։ «Լաւ մը տուինք իրեն ալ, հաւատքին ալ»։ Ի՞նչ կը փոխադրէր քամիոնը։ «Դուրսը փողոցին մէջն է, չնայեցանք դեռ, դուն ինքդ տես»։ Թոնի Նապոլեոնի երբեք չիմացաւ, թէ ինչ ապրանք շուկայ պիտի հանէր։ Պայթումին ալիքը փոշիացուց զինք, իր տղաքը, գրասենեակը, փողոցը, թաղը, քաղաքը։ Հիմա գիտցանք քամիոնը ինչ ունէր։ Խորագիրը Waiting for Godot։ Ռումբը ինկաւ, հոսանքը անջատուեցաւ, վերելակը, ուր կը գտնուէր, կանգ առաւ 10-րդ եւ 9-րդ յարկերուն միջեւ։ Չիմացաւ, որ պատերազմը սկսած էր։ 15 տարի յետոյ, շրջանի վերաշինութեան ծրագիրներուն մէջ էր շէնքին փլուզումը։ Շինարարները վերելակին մէջ գտան յատակին նստած դիրքին վրայ արդէն կմախքացած դիակ մը։ Չիմացան, որ հոսանքի վերադարձին կը սպասէր։ Աս ալ լիբանանեան պատերազմէն ներշնչուած։ Յա, ինչ որ է։ Աս բոլորը, հիմա ինչու կ'ըսեմ մանրապատմուածքը եւ կարծեմ ասիկա կարեւոր է քիչ մըն ալ մեր սփիւռքեան գոյավիճակին համար։ Եթէ ցանկութիւն կայ գրելու եւ ժամանակ չի կայ երկար բան մը գրելու, եթէ կան գաղափարներ, որոնք կու գան մտքին մէջ եւ տեղ մը կ'արձանագրէք, այսինքն կրնաք, մանրապատմուածքը առիթ է նաեւ նստիլ եւ այդ գաղափարէն շատ կարճ բան մը գրել, ինչ որ նաեւ հայերէն գրելու վարժողութիւն մը կ'ըլլայ եւ ինչու չէ՝ գրականութեան մասնակցութիւն։ Այս էր ամբողջ նպատակը, որ ինչու մանրապատմուածքի մասին, ասենք, կազմակերպել վարժողութիւն մը եւ առաջ երթալ։ Շնորհակալութիւն ձեզի։ Սկիզբը, երբ որ սկսանք այսօր, ընկեր Խաչիկը ըսաւ, որ աս ժանրը շատ տարածում չէ գտած հայկական իրականութեան մէջ կամ հայ գրականութեան մէջ։ Փաստօրէն, առաջին եւ աս ճամբան բացողը ընկեր Խաչիկն է, եւ մենք բախտաւոր ենք, կարծեմ, որ այդ առաջին ճամբայ բացողը ռահվիրան։ Ուրեմն ընկեր Խաչիկը մեզի եկաւ իր մասնագիտութիւնը, որովհետեւ ես կ'համարեմ, որ ինք աս մարզին մասնագէտն է, մեզի փոխանցեց եւ ամենէն լաւը այն է, որ ես քանի մը հատ նոր բառ սորվեցայ, եւ դուք ալ ինծի հետ կարծեմ վայելեցիք ընկեր Խաչիկը եւ այդ նոր բառերը, ուրեմն բոլորս ծափահարենք իրեն։ Մերսի ձեզի։